Se for about to go fie ole free amigos. The Blue Wave Finest. Hana va Smith a se foi ole uso ia Oscar Mose. Ya me se le tamalo fai gata le tama ia misa Jake. Ya male joe kavai no le na pese manaya. Le na pese mata go fie ole na foi pese au le lei. Ia sa uswina ele sunga ya SJ de Marco. Ia mare sunga fa fengainga tauta ia e fai volo tato watulo. Ia malole pale malole o sai malole fa to toa mai se foi ia ole lava pa pale le ia so e ia tari tonunga. Olea e fa nga solo pea le tawa mei no se ino le tato lulu. Ia aele I faia se tato fa tu lima. Ia ma o wafeane tau papao pa ia o Samoa o le atu tofi. Ai na ona fa te atu lava. O le tātou fa silsilanga ma le fa linga le nei. Ia ona o lesa fa ilo atu lava mai lava ile amatanga o le tātou lulu e fa sara lau tu sa o lungo o le tātou porkarabe le tau te iae. Ia le fa tau tainga. Ia o le na lava sa o tau mai mua mai iei pitai. Ia tātou tele expectinga o le umi lava lea. O le alu ai le tūlanga o le tau mawhainga si a tātou komiti. So e ui lea. Ia ona o le tātou porkalame tā ua te tau lava o na whaalu le taimi sa o ma le tūlanga iai. Ia o loo available le tātou lulu ma o loo stream lava I lunga o le tātou Blue Wave TV Facebook Live. So you can still go onto our Blue Wave TV. O le nā lava iai pia e nau lava sa ili. Ia pe ua whaamanu ieina le tūlanga o le tau mawhainga fo I o tātou pepa lulua sa ilingo le amia tonu. Also, o lea o le a oto atu fo I lunga o le tātou porkalambe le dei. Ia le oto otonga po o le tūlanga result po le taunu unga. Ia e tusai o le tātou lulu. O le manatu lea, ma le mafuanga lea. O lo mau fo I lunga o le tātou Kingdom TV Productions. Ia whaaftaili tātou o whengaluenga Josh, ma le tātou o boys. Ia o lo ngā lulu e mai Samoa se lau pasene le tātou live. Ia ai ona e pule lava le komiti ma le whaatatianga le lātou porukalame. Ia e pei o le mafuanga le nā le ua savali e ua ova titia whai tūla. Io whai kula. Sfuruluanga I tāle wha ale alu lava le tūlanga o lo iai. E lea whaina lea. So, but to e whaamana tuatu o lo o mawhai ona e mata mataina pe e te mai moina matapua ia le tātou lulu I lunga o le tātou Blue Wave TV Facebook Live. O lo on pe I nā le tātou ia e manatu o le uwha mei e se mai ma le tātou tauta ia e page ona e le mawhai o le tātou double live. E le mawhai ona whai le tātou porukalame. Ia pe a wha pe le I wha mai aina fuafuanga o lo o tau awa mea mai Samoa. Ia o le whaalinga le nā malenganga I tūmuru whaaloalo. But so wha o la ua tātou le whailonga lona sifuru maritolu. Su maritolu. E manatua lau whailonga na e taitolu ia la tau manu malo. Lona winga la e whiololo fo isi taimi o le asa ili eri su tolu su wha su lima. E uia le o toe mamau. Ia ai tātou tāpu tapua I pēa ma mata dodofo I pēo le tala I le bauto le tuimale li whano. Ia awa ia fuafuanga a oi foi le wa e sau fai fia. Wa e sau fai oli I lau Land Cruiser. So le ai sau le Land Cruiser ia ba ko o kilangi. Oh my god boy. Na o fai atu le le. O le Land Cruiser ia. O le Land Cruiser asiata I New Zealand. No fai atu ana nafi. Tau sida sila o e le tai. E le kai se sengi valo anga o ke faia. Katou e wila le e uma ta watu le matou siampini o le Land Cruiser. A o le winga o lau wha ilo. Nanga whai mai ia whaumuinga o papu. E ma whaina se ia whai numera. A e sa o harpaki. A waula. Ia o lau wha ilo no whai atu a u te sola ma. A o le winga o le tala. E sola ma le au kilangi. Ia o le lano vai tunga. Wha malulu atu ia au tau siero ia o ele itaria ele itaudia le. O wha pesole. E maka uki ale se ia kakalo fuia vaidi se ia fuia vaidi ia luisiero ae saunga e le I te tongia talo fai mai mau
ia ai wa joy lo mari tabalo na lua ele tunga mo paka ku mo o ma ko ia o yo lea a fa pe o lo e no fo fia ma oli ia o se a le oli ma fia ia a fa pe ngi langa o ngai fa ka wa ko ku si fa ka inga ia o le kau o lau len cruiser koru se lau fikulima wa tau na ma tau New Zealand o le Land Cruiser piko i kau ngofie a leo lo wolanga koru se lau fikulima yes lenga fo i tu sape se lau mo na tupu a fena fa tau wa yer komiti a o le tupe le la e manu malo ai le na e fa alwina ina ia e maua Land Cruiser pe a fa pe o kusi a koanga e fa tau wina na o le toru se lau fitulima ta la New Zealand ai a fa pe nga o le kasi le lau pepa nga e fa ka nga o le pepa e tasi ele o se tusi o le pepa lulu e tasi. Oh my good boy, you have just won a $15 New Zealand dollars worth of Land Cruiser. O se Land Cruiser pito i tau ngō fie leo lo langa. Po o ai mai ai se vanga ngang fa me alo fa fua lava se sika avale se si Land Cruiser. Ona ufa ya tula yele o sili o you know nothing can beat that. Ai afa pe uma engei. En ale tasi ale nei pe palulu mai le tusi ato ana e sau fa tau e se furu lima tala. Oh my god boy. Ya. Uyo lea. Ya le na keep watching mata puai. E le bo uma ni va se lua. Uyo lea. Ya ole fo i le vahenga o lo tau sila joy pe umia na tau mafaisi komiti tau sa ili mai o ngo sa ia. E o fo ia o lele ngi be fai lo ngofo mo lo big screen mo mata le tuai. Ya ai fa talo fa tuai. Ma fa ma lo fa pito al tato komiti uyo lea. Ya se yo usau a mata tato programe ma lo a fua. Ma lo ua maua le lofa tau muli ma le lofa fai pea lo tatou wa di faolo Yesu Keriso yes fa fetai le caras fa fetai tele lava le fretua ya caras ya male ko sila mai you know ese le fa manuia ina le o langa le nei upo o asiata e o lo tu nei o vai ka se mata utia la ese ai la kamanga le ngo vai ku ngawa i ese mai fo ya longa ya o fa tu loil fo tu se i fa tau mai la ma u tamale le la tu te siri mai so fa te tele ya i le ofu mata ngo fie le wala ina e tau bolu ngai langa o aso to na ya o le mafti o ile yes falili aso falili yo ya o le tatou mafti ia ele a vai nga e suki pele a tau ia yo a aso for vai le yo tau fai singa ya ai fa talo fa ya tuai fa fo ya to le to te fa yo to te mo boli mai to fa tai ma to yo mo mai i lo oftino ya fa tai na va tu fo tatou caras ina pa to pa yo sa mo fa nga ya matua le tu wa fio yo le tala le o le tau fatu ai nga tausi ya ele to na ne sa fa matalanga pa ia o Samoa ya o le papa ele to soloia io o le ba ma le fa vai ele ma fai on to maluluina io ele fo se poto se vave na to se sofaina Samoa o le tu tofi Samoa o le atunu u fa manu yeina fa tele i lau tapu inga o le tau faina tau langa i le tua ma le tau tatalo au wase manuia o le nei au nanga ma le nei porokalame e lilo i le pulenga e lilo i lo fa tau waa a e le ma fai ona lilo le sira fangati a le tua me le mo bole tuai le fa malo ma le fa tele ya a wafo i le tau tapu inga o le ua tatou i le fa sifo le nei vaiaso to e prokalame fo i le nei aso foraile o le nei vaiaso i le tutua fa au a le Blue Wave TV ma le tatou prokalame e tau alanga ia fiafi te tasi o le tau taiai fa malo fai o le faiva e sao do I look like a movie star a superstar
o a no star o a 5 star tai ka fio lai ku o lalo tele lava ia o tele te no o tau fia le meole ai te longa o i le la o sia i le tele o ni ofu te io esele manga ia ai fa malo atu i le tau tapu inga i leva yaso ma leva yaso fa aftai le tau lango logo sua fa aftai tau tu wa lalo fa aftai fo i fautuanga au mai le tatou porokalame a tau sila mai lava a mai le tau tu wa lalo ia tau le lei matalia le tatou au nanga tau te sila mai lava ia oa ia i swinga ma vaenga te tele fa pena ia onisi fo i tu wa lalo ma nisi fo i tima inga ba fautuanga ia ta oto lava feliuli wa ia le to fa le pulenga ia o isi fo yo vaenga ia se ikako one at a time but fa tele lava le tu o ilalo lo to wanga le lei ia mai se fo mo vanu you look like $1 million man oh my good empty the pocket makwa empty o manga ia yo ngai aro ai ka ngokua ke mawasa o ha filo la piko ko ngursu ingor kanga alo fa tai te ya tu ya yes indeed on matu yo fia no walo piki mai ia le ofu fo ya na do fo tina le ainga se or kinga le ainga se le manga or kinga le ainga se me fa le kongu ina ai tanga te lungot prokalan no walu la se ita o mai lisi o fufo ina su ia o war fa mo le so taia o toila na la ka kia me marka malia exclusively la vale design le io new sa wanga tina ya ka asiata o ngalu wenga ia o lima io designing o fuma io print le fai la vela u jo so i la veltina o fa ya tu o walalna au mailo a esere o funo tu sauni mai e tau lungan tau te ya esele io ia ai faftiteli you look like a super glue se lo fia le finger ko inga loko vale le o fia ia le o langa fa aka loko vale ia le nga ele fa inga te super glue wa la o fue ka viola le vela ko mo faia se le ofuma ai fa taya tu ma lo no sai ma lo la elo ngo fie ari sa wor fa pa udua ele ila kila u pe poludu you look like $1 million movie star oh ka viola pie mangiki o ka kingo e ka fa dongo nge me o million asia tala fo mai le ofu o te la unga ile sa oh le manga ya I like this request Anastasia Ahim McForce ko finge ka mai ki Hawaii pinko ke rola o tu ainga compliments la ya e o so ilo ngo foi le pia la kango share la o fule ma se uso ya io ile ya le li io o so to fina ya Anastasia si e ke e sa lau fa malo malau foi le malau complimente e pia kau ka kala ilo roko io e tau open ilo heart ma kau shake ilo chicken waka ngano ko ane ngangu arisi arisi ko inga fea pisko inga fale ula e fea ko failanga kala wa kekere mo ko inga funga ngaku ai lunga langa le como fai ko inga ngangu langa o ko kele o New Zealand born ma Australian fea ko fa ko e ko kekere o mo ai nga fa palanga ma ia my chicken is shaking. Trillion, not million. Asiata. Thank you, Tina Zalima. Thank you. Isawa ke lo lele ya le tangata tala no mai o le loto e fa fikai. Ayer ka kanga pi jealous mai ke.
You look like a rock star. Oh, thank you for the tea. Thank you for the tea. You look like Super Chi. Paul Danielu, jealous. Ole makuako loko bad. Lau vesiria si sa ngana we. Hey. Awale fa ongo mai ole o kirkusilu. Se o ke kauma vai, o ke kauma vai entertain. Erenga o enga ke rusi o le fu ke o. Si yo vai ku bingis ko mengi manga ngaya. Modun to fele e famua o ilo alo. I love you. Tamu right. You look like a Land Cruiser. Iyo, la le si sa unga o e ao la le tuala. E au le lei lava tama sa vai. So se si kai. Koinga ko mingi ngaro fia maua yo ala fau. Ai le kisi la nguku. E mau ala fau. Ai la kwa pa ma. Saulesi. VG, mana ia le kala. Dai o lola e asiata. Oh, you sounded like a rainbow. Ko yiki ke fa mai. You look like a rainbow's end. Fasau pia kau fase ngai fasau pia. Sa fai fe mono. You look like The Rock. Oh, malo vai. E sumadia e pia kau sa wai maro winga aki ngai kua. Ya fa fetele. Fa pene lole paying over ai the same of was sa of wailo indo. Oh. Yeah, thank you very good. Thank you very much. Mana ia yo si vai ngale tau fati ate ai le fati tinga ma yo le lulu. Ya o mai oi le dei fia fi ese mai le lulu. Ka ki ia le lulu ya walanga ai se vai nga o te tau watu e si dia yo nga ka e fia le la ka ua ku le vai nga le e rest in peace. E fa file mu i lo ma fau. To put your mind at ease. Pe le o le mangu malo. O le anganga e fai ai makokongi e le lulu. Wala. Pe ke le mangu malo. Pe le kau i lau le fa moe. Pe le sau se fai longa. Fa mai le kala sa pakuka. Pele fua mai le vinge. Pele fua mai le maki o le olive. Pele ai se mamoe le lafu mamoe. O le povi le fare povi. E tu maua lo oli ma lo fie i le ri. Io bala faranga. Dala le si mie koe manga oan. Dala le mie koe fa pole i kumala ko nga malo. You can have the Land Cruiser. You can have the SUV. You can have the 30,000. Ko sape wangau la fia. E ku maua le fia le loto. E le mafua anga. Mafua anga nga lai onga. Na lai ona tutongi. Toa Moli. You look like Papa Stu. Agadi la. Pia wa kau tu macho e toa. Ia ole na. Na ngā kongua. Pele fua mai le vine. Pele fua mai le vine. Le mati le olive. Fa a umatia. Ia le ngā. Po oa umanga mea. Ele kai suia lo fia. O le nganga nau te mana o nganga umaita tauia e re fa manu ina lulu. Pe mo so failonga, pe le maua. O le nganga tonu lava. Na mafu ai o na totongi lau pepa. O lo fia so swani. E tusa ma le tatou lulu. Ya,
o nai vaenga nau te mana o fa no fo fi le mu ma fa ngo fo mali ai wala nga ko nga me fa pegi so le e au ba inga makua ele nga ka no chicken was shaking o no mo ai o lo heart e o lo fa e kaka vali ha io e na tonu o lo o vaenga fa pende le nga fa mai le tala fionga le tua ole manao ai le talia po ole manaonga ai te ena e lo lolo ai ivi e lo lolo ai ivi e vai ai le loko e ina le sikanga ka ua makua leva na matua siva tau fai whakarikaringa ka ilo le whakarikaringa ka fui lele o langa malo le na whaataritari Yesu petu tusa malo whakarikaringa o le ka kōruru le ngawhaingi ai ka koe au ala na i whai ma vaenga e lofi ai lo mafau fau ia ini vaenga e ono mai ai kere manga umai uka ko mai hono wosongi heart attack mangi lungs attack mangi mangi brain attack ingi ko inga me yo ya le na alo la val dato wafia ma lo fo I wo ma pa anga mai ya le ono sa ile dei vanga le fiafi singa update mo le taimi tongi atu longa dato update le fa mo le bole lava Oscar o le fainga luenga le tato producer ya misa o matua yalu le misa e fa tali le lulu e falling mai o ia le stanga talena no fo tatusi no tamaiti I pipa Asia o mai lunga le tato winners fa bore lava so far na o tu ina tu lunga mo se update ile dei taimi io o le tato Land Cruiser, Toyota Land Cruiser o tato numero le na ua tu ina tuilunga o ni usila o ne tanga e le eise fai nge kanga le mea le ngau fai aku ai e fai loa ka mao le ainga fai loa ki ngau le ainga fai loa I maku o roko o rua o le ke sawe kokongi au pepa le ala ua sau e fia se lau nge kanga Ioi. Ia le na. O le tūlanga la le na lea. Lea tātou te whaava ai atu iai. O le tātou sampingi ngā o le lulu. Mo le nei tau sanga le sailinga o le amio tonu. O le tātou pepa le na ua iai o ne tana. Na ua tu ina tu ilunga ma le tātou whainu mera. O whawha ono tolu ono. O le numera o le lisiki ngai kukongu. Na iai tu tonu. So le tusi lesi. Ia o le numero o le pepa nai te tonu ne tana ma le numero le na ma le tua tolu se fulu aso mai le aso le nei e te tapena ai e prove le tatou committee ne tana a fai fo yo unga fa ka pepa ne tana o te fia mana o te sau ave o fa lunch fa breakfast fa dinner fa go yo e ko ila ia de e tateo e fa mania tato tulanga lua o le SUV police tato ta vale la no pai le na fa di bai Samoa se e tuai le tato stete au le o hawa o ia na America o le swafa DJ Hawaii we ka fio lai o le tato second place le SUV manu malo ma le numero le nautu na tulunga tasi lua ono lua tolu ma le numero le lisiti fa lima o lima o le tagata na manu malo ai DJ Hawaii mai United States of Americano ia ma tato failongo de tolu na o tau sila tu ia tolu se furu afetala manu malo ai whanunu fealo ai o mangele ko e sola foi mamantou I mangele le tūlanga tolu numera o lima tolu fitu wha numera le o le pepa lua tasi lima tasi tūlanga wha whailonga tupe lua su wha fe manu malo ai manu taoso mai Amerika numera le pepa o luaiva over wha sorry, numero le tusi
tusi esa olea ya male na wa vatu ilunga tasi ono fa tasi ono fa lono winga o sunga ia manu taoso o woi amu ia o molo lusu fafi Amerika Samoa failongo lo lima luas frua fe manu malo ai le sui mai Brisbane au se talia komisi talavave oi pe ia o ke kau masangi a komisi sa o komisi de o ke mafau ia ai ia anga le mai o le numera o lua valu tolu lima fitu numero de pepa tasi tolu lima amu ia o komisi fafinge uma o le tatou numera failonga lona ono se fulu fa fe le tatou failonga lona ono o le ua sola mare malo o le failonga lona ono ai lo leone ai lo leone tava fiso Brisbane au setali oi to tu ono mai ai ma ai lo leone ia I Brisbane au setali o ele wa mo su fafe sa wa tatou tu lo fitu se fulu afe sola ma tatou sui mai mele pone au setali fa afe kai wo o ya mer ponge ngalu lolo social ngalu lolo le se fai ia le mea le anga fai aku e kakusi le lei I o e fai le lei ngā mea sa orka beki saka puala so le si e fai faa le lei ia ngā mea ia ngā lulolo e te le fo isau tau mo fai ngai brew vai o oe e anga le tusi lea ia mai se po aina e faa tau winai congratulations tato fai longa lona valu mo le toe faa tepa ia yo outou sola male tangata mai lalo I lalo mua Wellington sa waso olo apu woi pei o keiro fo isa waso aso ia fai longa mai ia le vadu afe ia e feurolo afo isi ngase lengi o le numero le tusi tasi fatolu ono ivalua male pepa lima fitu favalu o le numero iva e ono afe lona manu malo fai longa lona iva ono afe manu malo o Wellington e lava I le lau mua tusi leota a o wha mai tusi leota ia ta pena uma au IDs me uma wha mauni ai lo manu malo o le tatau tūlanga se fulu e lima fetala sola ma le tangata mai I le lau mua I Ausitalia Canberra e suafa ia vao li to ale pai ta pena le au IDs mau fa mauninga mo le tali ma fetala o nala le ngata mai mo le dei ia se uma toe au mai ato bo telo ai wakai uma ngi kai mi telo ai wo te uma nei te mi ia tu langa le tato wa lulu ia se uma foi tato maralonga a foi mai ia tonu se toe tapape o mo se tato wa update ia o tato failonga e lima muri wa suma lima tatu failonga tatu malonga a foi mai fa o tatu proclame I runga o le tute ya ni vanga fiafi o fofo ina so vale fo There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga I Okilani New Zealand nei, o oe malonga inga. Affordable funerals, o le tani mo te miti ngā, o le maliu maleoti. Mili mai noa, o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, mātou te o atu I lau maota e taratara noa. A wase tau whaamama a venga, mo to e saunginga, o le pele a te oe. Whakasau tai noa matangi a mosa, I le mō pai o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua bua, pusa maliu teu wina, I mamanu Pasifika, whapea so seata o designs.
e atangi ai lo la tau soifua matangofie ma le la lelei au lelei. Afisota iloa matangi a mosa i le olu atasi valu ono iwa valu tasi o. Affordable Funeral Services tautua mo oe ma ainga uma i New Zealand nei. Taibra wati lea ua toe se furu mara miri ton talo le tu la lima e le tautua wha ua le Blue Wave TV ma le proklama le tautaya e liva ngole fiafi. Ia, fifi whailoa jo lea ua a toro mato au va. A mato office day. Ia, le gato sunga le a taua Godfather. Ia, ma se fo le fiafi o le tātou Media Watch. Ia, ma le tausala ia hanava aismet. Ia, i lei foi vanga o le fiafi fataro fatu no lua se lua e fori mai o lua fa fia pe fa no noa ina mo se la ki tatu lulu le taua. Ah, papa o ngo malo. Ia, o meio ma fa fonga furia. In dreams, yes, it's free. Yeah. Ah, okay, o fifi wa o lo ma fa pa ke malo. E ko a fo ya ka vale e foi malo foi ala ko. E ko ri yeah, ko pudin. Na yala. Wala kila rule malo. Hannah, how's your day? Good, thank you. Fatalo Fatu to everyone watching today. Good day today, busy day. I'm a bit sick, but I'm still alive. Yeah. Mangaya le mai penga kali. Yeah. Sick but still alive. Yeah. Yeah. Ele manatu te lo sa e na mai tau lulu pe sa mai moi de le ya son lulu pe so ni menga e mo lo le corso la felo su la fe ya o ba kunga mo le sa toni sine ho ya pa pero ya ku ya poi la ba malo yo ngala ba pi male malo ni sila New Zealand le so la male Land Cruiser so a person here from us here in Auckland Won the Land Cruiser. yes Congratulations, whoever that is. oh thank you kuila le malo diska o pe yeah America te le lopo America Samoa po o se uma toe vi foi lunga ele sunga ya Oscar ole mana ole me mali lo te vai toi tulo lo foi ta ina tanga tanga te Samoa so le au ke vai kunga ole matua te le o manu malo uma ye main prices so le sau fafo That's all. so pretty much the to foi lunga fa mole na si ole fai longa mua New Zealand fai longa lua America so that could be American Samoa wala ngole ia saude lona tolu New Zealand saude lona fa America lona lima Brisbane Australia ono Brisbane Australia fitu Melbourne Australia valu New Zealand Wellington Iva Wellington sefulu o Canberra Australia si nga misi le malo sa mo pe mara ga lifa ko se pe e tele ia malo na misi o man jo fore ole luai malo hana misi siero yeah e misi la spread around wo le ia ono ole tato ole lulu mua pa faftai le tua to be honest ya te wa o vai nga uma nei mo body fa malo ya ila tu sa fa tau wa la tu pipa yeah ia ko nga me foi ne and we always know le ku le ma le ku le yo mengi o lulu wa man tua eta or ka longa ta campo la eta camp fonga le enan o fa yatu e ma fai nga ru lo some people they spend 10,000 i prices ayayar kanga kang kafau ala ku $15 to pay just one sheet for it ala ku malo so I'm hoping and praying ya wangi o so isi heart attack o se sipo se kulanga fu ile le ivainga ya ma fa ya tu lang ore lulu but o mi kele le se ingol lulu ngeso le to ya a como foi le foi le mo ka le bon price para la fa kali pe ko le simera sa la mo ngai pe a ye ke yo ka wo le pe fa mama ya la ko le price ole ma fo aga ngare fa le lulu ole fif so so ngi yeah il fa singo ngare fa ngi ya ko ngare ma ka mo ma baile
I mafuki o se siwo. O la fa malo sina la matanga. La fa malo si awa na le a tau te ro tau mai wa uma no tau mo fai fo lo to te. Io. No ave ai le tusi a sapakuka. Ia. Fa mai tala le perfetta pele fua mai le vine. Po le mati po le olive. Pele ai fo ise ma moe le lafu ma moe po se povi le fare povi. E ku maualo fia i le li. Mai. Lo no winga. Pele kali mai le lulu. Pe ngaula ka kupi. Po le alava. Pau le me fia. Sa failo ka ko sao. I le purpose tonu lava. Ina ia sa ili la me tonu le uko si la tua. Walu au nga le seleni. Tu tongi ai ya loia. Ya ma fa nga solo ai cases. O le price sili la le la uka uakua. Te lo fe iyo ili atu mahana. So the automate price o tato raffle lea. O le maua lea mioko. Mang maro. Mang malo? Maro lo kako maro uma. There you go. Ka wa kula ngai do. E siria kula le ngatu no ele fa pe fa le ngai na ma e kauro ile kingi ma fa alia la nga miotonu ma manu malo. Ya. Ma e ka ko koro la ile be walu a ngala u ko wa fela u fa fela u di mafi. Ia ina foi lana fa perori lo loto o ka se kele o lo sa o sa itingo na miotonu. Ya amana ya wai fi singa o berenga ni. Fa fi singa o berenga. E pe kolue ku sing fa ka o so so ru foi. Mure ko nge ku se singa. Ako mo fa ko se furu de ngava pike. Ya. Fa fe kai ke lo. O le wo mo me confirmations. O le winner. O le Land Cruiser. O le tatou fast, one of our main fast supporters i Auckland. Oh, yeah, maro. Mai, mereka ko. Do we have his name? O le wa ya wa la o le fai loa. O fa ko bari ngora pa. De ke de mga kau kili. Yeah, so. Langa le wa me di mai kia siata please. Le me fai ngo vai Land Cruiser. Everyone will show up, yes. Ale wa ya te a ule ngo a week of yola ia. Pa wa me ke mga oi every time ke alu sa moa. Pa wa ngaru nga ke la ko fai piki mai ya ule mara va le ma ka ko le taua. Okay, kia ka piki. Ku o fai foi ku o fai ka va la ka ko ku ka. Yoe. O ele man malo titia mauro ka unga ku ro so fa yoe. Ka fa mara ka va. Fa mole. Be on free rental. Ia le na ba na le na la mai mo mai ka kare malo la mai ka ko ye la mai mo mai ma ia le na ma to mo te re mana na o se mea ba wa ia o le matu ti el temi ia to isa mo ia wa pe se vai so e vai so mo ka ko e fai ka ko fa pito ma ia wa ngare video ka ka malo ngo fo nyusila ngare video ko isa mo I forki asia ka male ka ma mahana nga wak mo modi an mala vale. Mo modi an mala vale. Wa ko mo pensi. Ye fa mai fa empty. Fa mai ma kwa fa empty ya. Pa wa inga ya ru yon mala vale. E fe kadia wa inga mo fa kumu ma. Ka fa ya hana ro inga fa kumu han. Iya. Lai fa kumu. E nga mamang nga fa kumu oi. Lango ke rela iki se se rengi nga. Ma wa pe ka ke re me nga va. Lango ma wa pi ding ka ma fa ma ye le e pi shuru e pi nga wa aka ka le aka ka ma e pi nga nga yang fa si pa la pe pa in kong. Ka ro poko hanai. Ai fa vetai. E wala ma ke best friend mar ka ka lu malo. Na ke best friend. Ma ke best friends with us? Ngofo unfriend. If you want to be friends, please message me on Facebook. Ke non me ngale le ngo fia. O sa ruka va ma ke best top friend that's what you call it. Ma ke top friend expert. Then a challenge for you I think already pending the request ya orua. Ngai kero already accepting. Yeah. So I won't say that. Si ma venga accepta con il buon poco.
Yeah, once again, congratulations. Kilo la liska kalu le, liska kalu fafkaya la ngale uka ko friend le Land Cruiser. Au list tangata leute loa maki friend le ya. O le tutolu. O tangata le tutolu. Le kursu wa. Yo sai. Se aska se ko kongia, se ko kongia lunga lango le o ma ko friend ai uka ka le so makala ngo ar kiri o po so. Iyo le o mangele foi. Oh. Tava ko foi solo mamange ma ia tatu. Yes. Damn it. Wow. Yeah, So well, he won 30,000. yeah, 30,000. So lala was set leka ko rento mo samo, leka ko ka vale Land Hard Cruiser. pocket money. I will be their driver. Awoi. Ele ai ele o le fa mai ngisi pe fa fe pe ku ya mau le ka fa mai le Aua. Yun. Tirengo. Le fa mai oh see I know the third winner. Vai le ka umel ka I know the so mena le la fa yatu. O le fa mai ngisi pe aver ki ya mau so pika ko. Aua. Le ai. No. Nga ko ko bege baru fa ya nge. Fa me. Mo or super crew ko fa ko fu ki super crew. No. Hi, Mahu. Mau wala vale Land Cruiser do pe makasira ki fa le mi. No, e kusa o mau. O le mele a mau e fai. O pa wala me fai mau o le kapenga mai o kako. La se me ki rufi ko sami. Pa ki mo ko samo. Oi, Hana. Hana la se va en activity. Ka uye kai mingi Yes, ka uye la mau's watching now. I don't have anything in the top of my head, but I just want to be taken to the most expensive Samoan place. Oh. Oh, yo. Samoan food wherever. I don't Yeah, really mind. I know I'm the not most fussy. expensive it's called umukuka. Anywhere nice would be fine. So our lava nge ve mau le ki Land Cruiser. Our lava. Wala bale wa pako fero ye. O le time ile nga sa asila ai do maxila. Kasi nga de nga si. E vi o rolo de fala ia mau e fala ia kau usinga fa pa Mo mu le ba o masa ngi mau le le. I Han ko ro pa mo kasi ro mo kwa de nga me ho ba. e keiro e pesta ila kamo natu Fero ro. vai natu ko keo Fero. keo Ave. langa kau ka ko fa langa mangko Land Cruiser e tapo cap e kau langa ko fa keiro la ave ka vale la na Chauffeur nga. ave ka vale natu Yeah, chauffeur. fake fish fa e hana In the front. Shotgun. I take shotgun. ya lu mala natu mana Yeah. o au le la so fa ko natu Dikedi. O le. Le arkelin. le ko vara ai ko Pele car seats. ya le na so natu ko ke sa mo natu sa ngi me ko ke lo mo ka ko rento ba ki ngo so le ale la po ke fie lo ke lo ka le maro ko su fi e ma fai ala ngo musu ya o lua le ngo le su for ka o maro le il Land Cruiser but our course su fi please is a press because it's a court order. Oh. It's a court order. Okay. I must suppress. Kau perlu video kinga. Bese kor ora. Ya, ona itala mali walta to lulu. Ai mo mori la fa mames ka ko pagpaki mo ka komiki. Iyo tele lio morfonga ino le ya so malor fa totoa i lau talinga le lio litu la vea lio fa to malama. Ngata i leo le tai lau fionga fi puleai se manu vai matasua malo fai va malo fa to fa la inga. Also for Lise Marie fa te le lava ya to maltatu komiti a mission na tina manaitama o ila to malava o lo nga lulue you know e sama ko e ya vaenga aisi awala na tatu mafofo uma e mafayona so swani fa vave. But to me personally, se lau pesenge, ele aso na faina ia. Pe kuai, pe vave. Kau ki o umai la lori, o le waki. Iyo. So mori fa malo, fa aftai fo i malo le malo. Ai ngata i lea, o le tatou sui mai i le sports lotto a, le vanga foi deo talonga.
tanga ruenga o talonga fai tupe a le lau tu te vai le pa te le lava o malo o to u malava sanga patia aftai malo fai vale de yaso ya ya fa malo fo I le tap poi I la tau le fa manu ina ma di o tatu lo to sa ya ole na ole ata to wolo ina ye tatu wa talo toto io talo toto le tatu wo ye ya awa fo ile tulanga ole de yaso Hannah, what do we have so far? Yes. First, our first story. I know you guys have covered this yesterday, but Samoa Observer recently released an article. Toi Lupe meets officials over PM's New Zealand meeting. So Samoa Observer wrote an article giving off the perception that there was a meeting with government officials such as MFAT, the Ministry of the Prime Minister and Cabinet to address their ongoing concerns over Prime Minister Lauli and having meetings while he's on medical leave. So Samoa Observer is saying that they all met to discuss these issues. But just an update to the story. The government of Samoa has just recently posted on their Facebook page. If we could bring that up, please, Oscar. And basically, they've denied what the Samoa Observer has written about this meeting, saying that it is not factual. It said that I can confirm that no such meeting happened, says CEO Angafili. Besita and I were never contacted on this matter for alleged confirmation of the phantom meeting, and the photos with the article were not taken yesterday, according to CEO Angafili. So that's a bit of an update of what has happened, how these events have unfolded. Whakatei hana macha maile atu leso na fi wala ngo lela wa sautonu pei wa ngare tatu. Wa makua ngare ka ko fa maike. Now, ele va enga le atu o te fia avatua. Pa fari me so fina ngalo winga la ile tulanga le. Le wa amaile setting the record straight. Ile kaminga mai le observer le mkapu le angafi. Famela ko kuskusinga. O lai fafo le officer su palmia. So langa ngai fafo la ke loinga o lai ko kongo ia the CEO officer palmia ma CEO le foreign affairs. So la confirm le observer la ko kuskusinga. Lai ko kongo officer lai fafo la ko. Well, Hannah just mentioned update ng something. No failo ang Philip le CEO le Palmia. Le simi fa pen kup. O mele failo of Syria kia. I said me failo ai le kusila observe fa sera ko apology. E fa sa o mele. Instead o le mai faile la ko mele. Wa ele o se ai manga ko observe. O la sa o la kuskusinga. La se vai la ma ko la sa la ko kusinga la vai o ko ofisa o mai ke le ngara le CEO le yang Philippe Samuel le fa le press release ai le kusi d'observer fai se la ko apology il la ko kusinga le fai le sa so he's giving o le la finga observer sa la ko la fa sa la ko so ka ko mangako e le sa observer onga ele challenging e le observer Wai mau tonu an vaenga le o te tau o vatua le a tau mahana. E le fa pe wa le o le e tau fasoa. O le kau ke fasoa ka kou I vaenga ia. First and foremost, I believe anga le ku ia ku ka ko pokala me ngafi. E le amaya le set up the record straight le. Second, o leva ngai lunga le kusia le observer. Le kuskusinga. Le amenga kou le ifo ye set the record straight then. O le mako por kalami. Fa ko a makar ka fa. Ai o si le kai minga kusia le observer melia. Ai se a no to le ifo ye fa sa. Why? Mai le ka kau fo inga ko wo mai kau set mai le record straight fa pengi. O le setting o le record straight. Ave sa o le observer kura fongo. Ave sa o. I say, wale ia isa kou kala fai, demanding an apologies.
ai ko se fōlinga mai e ko ke whakanga settinga fua straight to low wa this is again e le whapeka ki whao e ko ke whakanga valia fua ia mea ai o se mea ko ke kau mo whai ai e whai loa mai ai le mako porka la mea ngafi leanga o mātou na mātou la ngā whaalau tele le mata upu lea le atua e mongi ala sa wanga sunga le atua whaftai fo le wa mai ele tausala ia hana but ia kia ore ke le i o le fisilingia i lo uma fofang Yeah. ke le ia ia ngoinga is it o le fisilina paualea are you just gonna let the observer get away ma ko inga kuskusinga kai hau foi ko kusi mai foi observer o le ko ki se tinga mai ngeli le record straight maybe tomorrow come up le observer fa pe mai well let us set the record straight you were there you had a meeting we saw it mai Yeah. aka fa fela io tu to inga vanga fa pe And I think my concern is the media landscape in Samoa is very small. So Samoa Observer, compared to other medias, they post the most often up. And what they did is they technically lied. That's suable. They can be taken to court. And like you said, Leatawa, if they're not being held accountable, what are we going to do about it? And then what does this mean for the impact it'll have on Samoans outside of Samoa who are trying to understand what's going on inside? That's my main concern. Pe ave for skusi la observer for ngi from now on. Awang ira ko ko fa se kala la malo wanga wa mai se whakanga ngai ala ko. ole te lela le na ole vaenga le ia ai fai tau nei foi le setting o le record straight ele ai ma se you know there was no ele se me foi le Samoa wa a fa pe fa Samoa ina mona i tamama tina matu ole wakali mai le ofisa o le tulo le malo po le official palmia fa mai le la mako fa sa oa le kala se tu so le fa Samoa nga le la mako fa sa oa le kala se an observer ai sa unga fa sa onga ele Bye, there's no way. ko kiki ya sa ele se ko inga fa sa o makaukia a me uma e isu fi ilo tol totili aya tangia mai ya na na tafa ya tu fa pena Yeah. so fa vitaya hana mole au mainga but to me meeting or no meeting e fisiringia le kulanga o lo lua tutuai ai mai so ole tulanga ole lua fa maoni ai i le tautuaina o le fionga le diparia ma le tele leanga ele ma upu ia wa ave kasi nga vaenga nga leo mai mangi kuskusinga se tele record straight a upu makala ia o makua ka uleanga inga ia le ngoa mar ka inga le fionga le diparia ia de lo pauna o le vaenga i tau te fasoa i le tu inga tustusinga isi ka ko vai pe uma fot ka ko por kala e ko se voice record straight tail ale eto okay. Yep. On to our next article. So this one is Letters to the Editor. So this was written by Umi Fuimaono, and it was a letter concerning Mulipola. Having watched Parliament for years, Umi, I've never seen anything like the recent budget debates. The Minister of Finance seemed confused by the very budget she was presenting. Simple questions from the opposition left her hesitant, and other members of the Budget Committee had to step in to help her. The most surprising moment came when the Clerk of Parliament physically pointed to the pages of the budget to guide her, something I've never witnessed before. The Deputy Prime Minister also stepped in at every turn, but his vague explanations only added to the confusion. Former Minister Lautimu Ia, who helped prepare this budget, must have found the situation remarkable, silent while the current minister struggled. It's a worrying moment for Samoa's financial credibility and the integrity of Parliament. So Umi Fuimaono wrote this letter to Samoa Observer. I have no idea who this is. If anyone knows who this is, please let me know. I've tried to search them up on Google, but the only thing that keeps searching up is that keeps coming up is opinion pieces sent to the Observer, and he has a lot of them sent to the Observer. So yeah, I wanted to
pitch that to you both. E no pe te o si na fia You know, are you on me? O me ka whaka le kusi lea. Ele o structure inga le kusi fo le inga ia o ngā langa criticizing o anglosa ia mulpola. It's more like a personal issue i le kau whaaleanga i le i whangange ia in mingska o kupe. I lau mai kau le i whangange le pākeki. And I'm an accountant, to be quite honest. Ona mo kua maanga ia level pākeki. In paper, ni whakumunga o le whangange le saunga le mea marku kufanga o kupe mea uma. It is one of the best budget mo wai e. Ole le whangar pākeki. E le ima whai e kula e pa o ngā attack le pākeki. Yeah. Wa, a ise kanka e whangange e qualify ngā ke attackinga ia angelos. O kula e pa. Not this guy. Kula e pa's been a finance sa minska o kupe. And he's an economist ia kula e pa. So, kula e pa has every tools e attack ia angelosa pa whapea mo le angalanga pākeki. O whangange human errors mga mea lai ki whapea ngā ele o skoinga kusia ka mai ka loko reanga la mo ka wako langa nga kele o ka ki kilo mele sa ka ki kilo po le alanga langa issue kong wale ya nga yang rosa ai song ele se mea and kulepa din even bother in fact ang fa pe fa sa o pa ke ki le ngi la nga fo nga fa ka po e fa so pa si pa ki ele umala so pa si pa ki Straightforward. E tangia mai la o lea e a mata ona ona le tūlanga mā wala lo wai ai ia le ngoa ta ule leia o le newspaper tulo. O le tūlanga foi le ua a mata ona saua so se whiringa. O lo te tau whanongonongo atu le vanga sa e whaitauina hana. E pia tangia mai whamatalanga le tangata le tustusi mai i peise le upuranga ka ua ngafi se expert. I like if you were so expert in it more. Yeah, and no title of what he does. It's very strange that they publish, you know, these things without reference. Man to foi le se expert le foi na tu si mala observa o pulotu. So lima tau sanga tau foi le tu si lo. Yeah, but at least ka pelo no background o foi no pulo. Aso skaka fa pe fo. E ka nga kusumela ro singa me foi le background ia inga ia manga ia o langa fai kionga. E whangange kalawhia ngai. Ia ala kua observa la ko kongi mai nunga whakora, observa la ko whawarwanea, a kongi mai nunga, ala kurkanga kare kau kere ropo oi. Ia, onga, e sau whamkaranga e le simea kalawhia ngai kau inga whai. Ai, ole sa ole lei a taua lo whinanga, ole sa whaali mua. Ole pākeki mua leo. Le ikele o ngi makua. Pomua kuila e panga kau ai kokong. Fatu na tele ai na sala ese solo isi meia ke le nga fai ma tau lunga le fono usu. Peita. Ya ele ya se vai ar ka malo ai karango mai o le master me tau so tusi tupe me tau te mau ainga io e tau te io fatasi le tulanga fo io lona to mai ma. Ya ai tau te fiwa tau whaasuru le mala mai nisi. O le si mea o ke lei o ke kau ave a mulpola ka emilia fongo. E whai o le kalingo le kuangai, o le kau whai whaparengi mai ia mearanga makanga runga. A le foi o ia le preseninga le. That's not, but that's still not a problem. E ka wai le problem pa wai le problem pera mira ka mera kau sue. Is kai me e kupu menga. A me siningo whaongoi. It is constructive criticism the fai. So o angles uma po o vaenga uma lea e ata mai e tustu singa nei hana mali atu. It's not only one-sided, but ele sao. So it's a direct attack. Anga il tong whainga malo. Eo, il tūlanga o latu wa. Yeah. E ta oto tua wa o le mana ia. O le tatou whaama i te mare a watu o vaenga ia. E whako a maka inga kau mingo ia ia maka ngaruenga o le malo mani se official palmia.
Si tau fai se fufuanga. Wai pea no fai atu. E le oi Samoa le fionga le li paramia. Samoa la u sota inga tu fo ile aso na fitus tu sia tau mo fai atu fo ile sui paramia. Ya ile fionga ia Tuelupe. E winga la i tūlanga i sono whina ngalo i le vaenga le tau a mai tu singa observer e le te tau o na whaia ni whanotanga nei a le fionga le parimia. E le te tau nei a whaia ni whanotanga i lunga o langa si ngā ngase le na sau nei. Vaenga. E ona sa tuatuangia ai whato awhi so te mai la le fionga i le sui parimia. Ina ua mai al tatou prokalame. Na paua le side note fia ma ua o sona whina ngano. I le mata upule. O le tāua la le whaamani nonga mai ngai le fionga le sui parimia le sora nafi le ato ia po ana pōfo le fiafi. Na ia sau noa mai ei upu nei. O lato, na pauar malo si angala e lau te ua i Samoa. O le dedications of power. Ngā avaku yanga ia e le parimia. Ngā paua ngā. So o lato u mai la ua dedicate ina ua autova ese mai. La na ona avatu pese o se tūlanga o se whaatanga ngā whaale tūmau. A o malo si anga o malava matulanga uma po o fea e fea rua iei le pale mia whether official unofficial whatsoever. E resta i lunga o pale mia. E ka oko fo ia ia. Lono winga in other words e pule hanga ia. Ile ioe malele ai. Markanga ke karangoa markanga kai le fia karangoa ia. O ka saoanga. Ia lana. O le tari lana Samoa. E wo man fa mani no atu ona sa tau mawhai e tatou tau te iai. Ia ai peitai tūlanga for kabinete le son na fina mana nisi ai fato ama o mai la le fe autostusia. Ina ua mai sa o fa fisilingi ai le mta upule le la o tali e tua. O le sau noanga fo ile na. E taua yes ele o fa pe mai amele anga fina ngalo ona advisors. Langa o lako uma fo i le nganga o CEO se e vatu le tu alalo matulanga uma. Ai au o loi lunga le top job. Ele ai la yes e ai advice al kulanga fo ile le fa pe mai a fe adwa ia ese mai lo wa tu so le ata le na le na tau vali mai le observer. Yes. E fallinga mai a e malanga ese mai lo le pale mia. A malanga ese mai lo e le o se malanga official. O ki kia fai mai e ke le ko e pale mia se ronga ke fo mai sa mo fo ko e pale mia. Se vai tato ia. Tu sa o le ata sa o nga den ka fai la vanga le vari mai. Le la ufa badino mai le fionga ia Tuelupe. E ala se fe autostusia na baya na nafi. Ia te i le tatu tau te ia. Ia le ufa i loa tu nei. O lato dedications. Ale avatu wa le dedications ia lato e fatau nu wai le mea ma le vaenga. Ai a o la so se ku ainga po le alava e fe arua ia le pale mia ma fe avea ia. Ona malo si angale na o yo le teitai. E pule i fo ia. I le kangaka la ke whelo ai pele whelo ai fo i pare mia. Ya. Wa umai lo ina male na meta a o le tūlanga la lea i le setting the record straight. Ia tia. O le taimia tau te whaasasanga i le office i le observer. Ma foi le nga ongi upu malau ngutu ai whai ia isa tau fufuanga i tūlanga. O la tau tustusinga whaalea mi o tonu. Leanga ole fa peritania ole mai kau mo fa masira sila ku ya Yes, that's ole ale affect what affect does this have to do with the diaspora and other it's such a huge impact because many people in the diaspora, you know, they're writing papers, they're academics, they often look to media for research. And I've actually seen a few influencers who have taken misinformation from Samoa Observer and made content about it online, which is very concerning. That's the more spreading of misinformation. So it's the kind of impact it can have. That's for generations to come as well, because as this research is developed, the next generation will pick that up, and it might be truth or untruth, if that's a word. But yeah. Yeah. Family no na ngol video on article. Yes. I'm glad you brought this up. This is an editorial board and what their perspective was on everything that was happening. They called it hypocritical and rogue, acting against advice. So the writer questions whether Lauli was aware of all the matters being discussed and it says he should have focused on recovering instead.
they go to say that this kind of behavior happens when systems allow it. So they're blaming the government system for why this is all happening, which is what I wanted to dive into soon with you guys. They also gave an opportunity for Tuilaepa to give his thoughts about this, and he said that he positions himself as the voice of experience, reminding the public that during his own tenure as Prime Minister, advisors were always present in meetings with foreign leaders. His key message is about process and propriety, that no leader, regardless of circumstance, should bypass official channels or advisors. Fonotoi also had an opportunity to give his perspective, and he said, somebody asked me about my view on the matter as if it were a joke or something to laugh about. But I said, I'm not surprised. Given that Laulian Maletua has been in leadership for the whole time, we have always said he lies. The entire 4 years of the previous term have been full of lies. I'm not surprised at all by these new allegations that have surfaced. It's just another lie among the many lies that have already been told. Those are some of the responses that he's received. And funnily enough, Samoa Observer is only going to the opposition for their perspectives. They're not going to any of the fast people. I really like one of the comments from Alleluia Ria. Asianta observers trying to tap into the outside diaspora with misinformations constantly. Now, remember, Mangaya, thank you very much, Ale, for that one. What pick up? Langot Vanga le tuan tule or le manatulea. Silfielea observer. Silfielea le HRPP. O le backbone o swinga ma le movement le o yai ma le lango malosi le fatu le tu sa mo tasi ma swinga le lei ma sailing or fa mauni. It's the diaspora. Le la wa matua I au wa makanga kami mai I kuskusinga ngi. E matua fa aleanga inai. Le tūlanga fu le mana o e matua manipulate ai le totele o le diaspora. E whakapenga penga hai fu I mo le si whai ngā baloka. Yeah, but ele vale ka e fafo. Ei. A kako foi kau mele. Ka kile vale. Yeah. I mean, it's common sense for le la si se singi la ko mele fai. Pe ango o kango. E ka kau de cha pipi. O nga kau fai fa masangi. Ele ma fai le fas nga ko foro la ko fenga fa vai. E walpa ngale oki la le fas I lengo kakakro ma buile ngo ka fakaro kala e kakau le fas o nga sui mo la ko fongo fa vai e la ko fa vai la ko policies au nge ko fa se me nga fa le ja pipi o nga e iso le ja pipi o mo le nga o kala fa le a wa o le po fa fa it's a common sense for le apa pe a sia ko ka o le la ka ka kikau a fa ki ba yo no plan de Kikira la plan like you will be. That would be very stupid of me. Or look at your barrel, kikira for a plan there. Ale vou va kwa o le vou ke kamia ku I kamia e disi pikoa. Yo. A fai ke le lo la plan le fai. Ke sa ko e lo inga po felo ke mo ko. O inga o IKEA o fongo ka longo ma fo fongo. Ma lo ke vai aku. E mo kwa ma mao la ma lo ma fo fongo al fast. Kwa o ki pala la le fongo le sa pipi. I menge ka o IKEA. No ke le lenga ko IKEA ngar ka fa le anga la IKEA la pokoi. A se puse mai se me counter ai fe suia inga yo fai le fast. E fa pe usa kula fongo le fast ni te me. Ele ai pure al fast la ko yo pure palmia por ala ngia fai delegation of power. No ko akule le pure fai ai. Ko ko ngi fa kalanga ko la e pa le la kuskala. Yeah. Ei. Ko fi sitting here ka pure. Ala sa foi o ke ofo nge kuskala. O mela ka fa ko. O le o le ngai ele ka fa va le ku le para kuskala le ka fa va le ara kuskala ku le La we gonna so wa foi lá nga fa yo ngafi o me ngai le mo se la ko me kusinga me fa ku le ei nga lo sil fa va le ku le pa me ka fa va le ku o mo le ka ye mo fo le mo se wa fa lai lo ara ku kusinga ele mo se ka ko ngi Esa sili ai la ia ja ua le ia jaua mahana.
I think it tauna sui le la tu taimi ma le matui le epa. Isa tauna whaingoa whangongo matui le epa. Whare i kumpula. Nau, e nana uwha ia. E tā ua ia. Wala, moni ma whamau, ni sau no ngā lea tu. Pise mea fwoi le leo pe vavai la kaku kake buso so ngā whaikara lea pi lawe whavale ar kui. Ha, whavale koi. E hoi. Kusa la lau whavale koi. Vai la tātou ia. Na o lea talie o mai le kusia. Lea i mangi vei kusia. Ke lea whakaronga ngā whai ngafi. Ko tiki ai ku la karonga ku le perbale. Lea i masa kuskusi ngā me kongora musipepa. That's so true. Yeah. Malo Jaws. Yeah. Yes. I think you do have a Jaws. I do have a Jaws. Yeah. I just wanted to congratulate Jaws. They have a new office. They've been blessed with a new office, and Moripola was there to open it with them, and she spoke about the importance of ethics, truth, and integrity in media, which I think is so important for Samoa. So congratulations to Jaws. Yes, round of applause to Jaws. So, and now they can start building, make the infrastructure for media in Samoa a bit stronger. Ai o vai atu le ata o le I tangata i tu mai lumo le Jaws le ata ia whakaturo ia langi ma ai kuku mai ai i le au le si au o te vai atu le tua mai na I saw. I think so, yes. Let me just bring it up. I think the officer lako administrator kaka runninga le officer le nga mai kupele nga mai skadi. Ye ke ala ko yo. O se feka le ke le lenga o ke le loinga I policies fenga fa vai le Jaws. Pe fa prasa la come fa observer mara come ye fai. Inga ia lako monitor inga ia le sao mar fa maunga kususinga lako uma ia me silfo la le ko foi me fa sa longa manga ko ka vale pe ska ka homeless like ko ka tasire na homeless e foi la ko me ko ka va Então na fai ngovo nga le homeless reporter. Le homeless reporter. Yeah, homeless reporter. A ko la foi official. Lui fa le lang fa sa long ko ngole. Yeah. And what I'm shocked at is that Jaws has been around for so long. They finally have an office. Yeah. That is crazy. The last 20 years, no support for an organization that supports and protects journalists, which is a pillar of society. Only until FAST came and they were able to make some movement of space. Yeah, I tatu tatalo ya nei au tatu tatalo o nei loka ia si tei neolangi. O man tu foi le case foi lea. Yes, wala open case. O man tu la open le case na le na molia ia le press tei le Jaws. Ia anga ia mai. Io e man ko e fai e ko. La ko wa. Very good point. Ole melo je via atai ana male yato. Ale ngo aka kor ku mai ai pu ngo lenta. Ka ku mai e fa dia soni. Lai a tuo. Ia ola ko pingi man to le case tonu la valea. Ina o report tie e langi. El talamua. Ia le tu langa lea. Ia ai sei ki lo mamoli ai lo mafia le tu la fo. Ia fa vitai. Te fai a tura fai ngā rue ngai Samoa. Pi fea o na whesanga I mata. Ai whitu ia I pātu. E walanga o mema manino ma mema mā. O maina e sap. Yeah. Kako wanua o maina e sap. HRPP le sira ikiki le ngai le TV kasi ngā ua me ia e pea tu lo wari ta ua le NUS ngā wai. Just going to bring up the photo. There we go. Le tato atale lunga. Ia la vaku lunga. Le tu di manu. Le fai mele ula. Ia, te le loa ule ngo o la kiki le. Tasi le ngutu le anga mai. Ia. Francis. Makwa HRPP le ngafaya. And I will say just one there's one person there I really don't want to name that writes for ABC Pacific. And the story she's been writing about the political climate of Samoa for the last years have been so it's not true. Yes. Oh, okay. Fair. Le ofusi senga mai. In the purple. Yes. Yeah, well, vai tatu.
it was like Fiame. She made articles around gender, Fiame, and it just missed totally all the corruption and injustice that was going on. Yeah, and it's a Australian media she writes for, so this is very concerning as well. But I'm glad they have this office, so they can come and talk on how to improve. HRPP, like Kiki Francis, sounded like HRPP for the purple there. Saul Sap, it was black day, Mary Sap. Oile, she might get ile tenele of who member. Do you know her, Oscar? I do not. Yeah, so I observe. Yeah, definitely HRPP. Langi, yeah, matua professional langi to tasi. Neutral. Yeah, neutral langi. Oisi mafinele out of the langi ma. Yeah, I don't know. I don't know. Yeah, I lays a comment. Yeah, ma TP di HRPP like Kiki. 15%. Faço super senha HRPP. Faço super senha HRPP. Ongo super senha. Maro kipi. Ada kamano o tipi o kanga vai o le vai ola. Kasi le o le ko solfua ya. Ole mangona le ola. Okay, le no porale umie e ma popo sa o morar ku pe Australia o mo foi la wa. Wa ringa ma popo o mo ir ku pe foi mele. Yeah. Ai o le la ko fa ku langa le mele mele e ai. They will never get out together. Langa ese ya ang fape ku fa kasi ai ku nga ko malako mo neutral malako mangaya alanga le ka ke identify ma kwai HRPP SAP HRPP ya na faila ukala ya kipi na manua ni ato na faila kama ni de ke yon mele ngo ya tanga vai tulo o le me tupu te tanga vai SAP kusai fasi HRPP fasi fast ai sab ono lele tu ya fa fonga mela kama matu lunch le sitemi i ngai ngamalanga maila masita sila uleta ua le uso fo i male o le uso fo i ma walunga i farfasa lau nei ala sira fia ki e tanga vai po ngar ban mato filo lo la ile le tato fare fo ile le na le fa le fe le fa sa ngame lo di vai o sui ka po ofisa le fare ko fe ngale fare fo na le fa sa ngame lo ile so mar crispy cream mato ko fe ro na mato lanje ma le fio ka li pule ya nai ai mato tala no ai na male mato atula la ia ma ia au tanga vai male Suisi nia for he's a manager isitasio ala ta fasalau ni alu an ma to tabila na la sekial fast ele I bar fonga va o fiembe mala udi la okay ya me uma aite bu falong watu ina ua tapen pena ba fenga palu tatili ore suilo le fast le lado pingi marimo o ko vai o fai oi ro fia ri la ka penga ka ma lo ya ro pingi ore io era introduce mai al temina le or ka ku suile le la fai ma suio fast na var fonga va fia mema malaudi sau wale true color ko ma lo i what's esa uma ere fast I don't pay for that ka sau sap Eyo, kau ngai malo. Ana famaya la tar sanga la tamaya we. Awane ivavi. Awang ya dengo ki. Awa vai la o keeping ngare. Po no faya. Ya alanga la la pasi. Ya ete ilela se me ko keep umi fu na me. Aro wingo la tal. Au te lo ana no tambo e ai. Ere mo faya limo. Ere malo panga. Angalu pesap. Pe fast. Pe independence. Angalu pe supo por algo ngalu ai maro ya limo. Nya lena. O tu langala na fo ilele. Ya, ayo. Ole tangata le green do te vale shower ka ko information. Ko fonga la wa. Tama si ma finele le green. O Cardinia Elisaya. Le tenele le green. O le niso si
o si sui foi le sa lolonga le sa minister o tupe Siri Epa Siri Epa HRPP Siri Epa ia o lona nisla le o Cardinia Elisaia fatu foi le sau o le mele poko o le sau o information le sau ia tatou poka la mele ia tau o te fai atu e ta ilo fo ile e mo le wila ai po fe mala la ko wa ko ke la ku ia la ko no le ole au tatou o le tatou al tamai taile au tafa o so ko kikilo ko ila o le tamai taile au tafa o tipi o lona sister Perina e va vai sa what information le That's fast. Kele o researchers. yo ya le HC high commission i Japan Oh, okay. wow. tolonga sister nga en manaya ya ele la sa uya comment se tene le po fese you know ele a faina but I pe maybe o le afo kai lo ipo ise sui o se talia mai ai o le sia vai oh ya o le na what to mai lava wai lo ale tu langa o le fainga nga ruenga o le me taulia na o le fainga lo nga ruenga me tu langa umala ya maranga lu e fatas e ila o information sa mo mai 2 days ago le ato on tatu to fo et fo ile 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 media watch ai mana fo ile na fiso tai mai se tangata ia te o winga i se tasi o tamaita i o lea ua avea ma advisor a se tasi o minister pe ua tofia e se tasi o minister e fai mana advisor ai fa maonia mai o le tamaita i lea o le matua sia mupingi o kike e le fionga sunga la au le maleto e le mama watu ni fono tanga ale Ministry of Women's sa fenga e fenga ruenga sa yaiton le fo ya ulo na ngomlo fai ai ole a o le vatua le taimele nei however ola wonga ilo le ya o yele utala no joy I think for it o silfia le minister pele o silfia for el minister o winga la jala the minister has got nothing to do le winga about te loa lai ai longa ona silfia o le tele report le au mai to no Ministry of Women's tanga ronga tinam to mai ta fa mai so se meeting ele mama ko fo se meeting fa to mai ayo le palota na matua fai tala te tele le ulo e ka unha vaku lu mai o te fa o ina fo ila le vaenga le ile le fionga minister sa ia tofiina because e ai mea maybe ko vale le ko ke o silafia o kanga ka ia o mai ali poki o kanga la ngala ko sa fa kasi le fongo mai le alu le ile fionga la au le mali to nga la ulia kulo la laule la ale la u fate ia ina u va yatu o le u kofi kasi o mingiska e fai mana fau tua ya nga fanga kai fa pe nga la utala but maybe se ka ma wo se vango la nga e fa si pisi ke lo mingiska le ai sa of so ta in minsta sa of so ka ia ku no of so ta ia vo ka ko ke o ke sa o ai ai no of so ta ia tu le minsta pisi ke li no mana se fa sin tala ya o tele mana o fo i text mai matulanga fa pena ai no fa no tro sanga minsta a mo so minute ele leile tala no atu ma so ta ia tu o mai le o sa ya le ngo tangata ia le au mai report ele ongi kanga ka fa ka va o kanga ka le fenga ruenga la fo itu tono mata au tangata e ia sa o la ko loko nga ka ko kinga inga fa kasi il fa ku inga o fainga malo ai a faila o tu ai nga tangata nei a fai o tu ai nga tangata nei leo atu e atu fautua le fainga malo ai a o kanga ka piko sili nga fai upu ai mai se fionga le parmia lau pepelo lau le mo i lau le sao e ke le ku pele la ko kongi ile as an advisor e ke le
o le winga la utala le utafai atu e matua le no fo le ia nga ko inga kuranga i kanga kalenga ki nga inga mga pakia ai maybe o se vaenga le lei e toi liu we fa to fala inga le fionga le mingska yanga ile ongi kala o savili o tala tangata le na sa fa tasi le fono a onga lu e pe ya la ngalu a onga lu e kengelea i lo fiso ki ngam kuma ka le na fa longo uma ya yang yangi manga me ing fa sketch ese so ka nga ye wa polenga me fa pengi a fai o nga mionga e terminate la nga le ma fo forward miska la tonua no winga o me uma lava e ma miska e ko mi milo lava ka le ma milo me la ma o ye ai avatua ave le tulanga fafokua manga kua fo yo le kau ke pikefu kulowa te lo fo ayo sit of afonga ben ming skale ngo media apa fa maru tatu wofia mar tatu proclam no yete sei tatu va ai e to be continua ele fa pe a me tu or va ngale e fa lo le to fo ai ua maua uma o le tele o meia na vatu le tau tai ai le ia se me le ai ma se mea le kupu le fo se me le sa langa e fai le mathor o tangata fo ia ma te au mai le au mai e tatu sources la fa fonga ma le fionga le pale mia malanga pinge kamal totele o tangata fo la fai nga ruenga le malo ala e le o fa pio o la lo ki lo e lango ya o tu tatu finga malo lango le e le fo ila i loko ma vai ngi kangaka le kafiri sau ngo au maula ia la laur ko nga oi la laur ko pepelo la laur le ku or fast ai uma enga o mai le ko suiki ko vaku se i mai le si ko finga mawolunga vaku ku le si ko finga mawolunga o tangata fo ina ile na matua fa le tonu ai ko inga fa ka inga io fo kuanga ia le fo inga lua ia fia me ya io fo kuanga o fo tangata wo uma enga wale ko langonga fia mele leo laudi te sango so ya laudi wale ko langonga fia mele leo laudi wale ko langonga fia mele leo langa vainga fa up fai a wa makwa leo kele a leo au advisors yeah so I thought I would just mention that le tatu ya ile vai sua le ai ole atuli te tau e uma foi to telefone sia le so te mai yes I will say mention le ngol o tamai but to have two hana I le si vai ngol tatu media watch That's all the stories that I have for today that I wanted to share on the show. Very good. ai e tauole malo faftai le tapenanga lenga ole kau ki le ole tau te le vaenga foi le o ai komu kanga ka sa o ka kau fa au fa inga ruenga do you know when I found out about this ma ko yo upset tale ato ma tua yo upset love pe a fa pia and I believe the source ka ko le source le I believe all these years ele aya se me foi e motivatua me uma ele mai sa wa I te tonu le io o le maka o le vai le winga lana le na fai atu le tala lea maybe e aru lea pa la fur mingiska maybe o ye se vale le mar mingiska maybe whatsoever tatou te le loa le na mea no mala yo la ngai mingiska ya ko nga mea mana tua mai e le to e fia tepa tatou le mea na tupu mua nea le mea nkopu mua pa furikua fia me kulo le loa e fia kulo wala u fionga le saufapiku but the truth of the matter is o le mea ngā le nkopu matua e le to e ango e le ko e kea e le ko e la ngonga se faukua la auli le mali to e o le faukua haku e ala lofa mongi le paki mara lofa mongi ya oi te no le lofa moni ale belna le anga na mafu na matu to e fasanga sangatu o le lofa moni ina ia e fafonga ie na tu o inga yes e kakau e fafonga e le kakau e ko e fa longo se kuila e pa e ko e fa longo ya pai mala fai e ke fafonga ile ku lalo ale nga ku o ilunga o le o langa e fa pe ngale to
Alenga o le soifuanga le tau te iai ai loa ulu ona tuana i leo tais. O le tu lalo fo i le avatu, tu lo wa tu lalo fo i le avatu i tai ma i la tau au te loa. It's a matter of time. O le hakau ke le ape foi a mata, a o le mātou tau longolongo. Pe tuai na fai. A talo i le tua ia fatina. Ai e tupu lo kou whakua kua. Ongar mako kou longolongo le tau. Ai sao le. Ka ko marava mga o inga ia ku mai malo ma ia malosi. A ka ko va ku ka ka o le la ka fai fa maulalo malo fai le malo mai me fai malo yo ngala le ma fueng ka ko kalongo. Inga ia babe o nga kinga ia le ia ko nga fo ku nga nga ma ka nga. Ai sao le lava oi me nga pa o ngai le fai nga malo fo ia. Al fasi a fie me ia o ngo falongo. A papela le malo singa e fia me ma le kamai ma long experience ai ai pa o mai fo kuanga ka kalenga ai la ku mi ska fo le ma lang fo ko la le o ka ngo mai ia e fe ngo fia ku lang pa o mi ska lo fia me na jon oi o le vaenga le nai ele le io la fo pese che ngi fo le hana le fa I told you so. I told you so. I told you so. O angi me ko kupu mai mangi me liki kua mangi me io o wala ne io to fa pe mo tele ta tu ya tu ma do ta lo watu io anga o me le tu ma tu mai voi le fainga malo le fa fonga le fonga le parmia a o le fautuanga mo mingi sky sa mo mana tua mai wale o ko ye se au fefe ma se au pala ai le kai mi ngai o ngai kangaka ele ma worulunga o la ko finga ko nga ruenga ai sa ki ngai ai le fefe o ngo fa fefe kangaka ia inga e ko ku ma le HRPP wale o to ye la se fefe le meranga le o kausa kala sa o ma ya kangaka mari poki sao mai la ko pule makangaka ia CEO so maka le wa ta sao mai ia tangata nei le fau le anga i fainga malofo so be feralna ele fa pe a me o le tau fa le anga mai matulanga ai ngi pe fe e kupu ia ono tau sila le fa pe fo le lot oi e sa o hare pisa mai si va Hannah, final words for the Media Watch today. I don't tell you to le malologa. Thank you everyone for tuning into Media Watch in Totaiae. We appreciate all your support, but we'll be back again next Monday. Next Monday. Yeah. Mori fo fa maloma fa tai lau ta penanga. Ya me se fo io le io e tato Media Watch. Ya tato mo malolonga. A foi mai. Ya fa wa usia ma fa so. Ya malsunga le tau ai fa ma vai male tau sala ya hana ia ile nei fiafi Soi fo manue malangi ma o lo ingo o matai a leota sinau mea tau fao o a ua lo ia Samoa i nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers mātou te fisosoani tangata wa whaina mai ta avale whale whenga luenga na superannuation claims. O le manulau ti o le mātou au nanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fesoasoani i tangata uma o le Pasifika. ICR a wai tā ua le mātou ofisa tangata o le Pasifika. A whai o ese tangata e mana o mia se fesoasoani wala au mai tato ofisa nei Crispini Australia le ofitu tolu iwa lua wha iwa lima whawha. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga i Okilani New Zealand nei, o oe malo aiga. Affordable funerals. O le tani mo te miti ngā o le maliu maleoti. Miri mai noa, o lua tasi, walu o noiva, walu tasi o, mātou te o atu i lau maota e tala noa. A wase tau whaamama a menga, mo to e sao neinga,
o le pele ia te oe. Whakasau tai noa matangi a mosa i le mōpai o lua tasi, walu o noiwa, walu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua bua, pusa maliu teu wina, i mamanu Pasifika, whapea so seata o designs. E atangi ai lo la tau soifua mātanga o fie, mo le la lelei, au lelei. Whawhisota i loa, matangi a mosa i le olu a tasi, walu o noiwa, walu tasi o. Affordable Funeral Services tau tua mo oe, ma ainga uma i New Zealand nei. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. What's up, guys? Lupe Soraina Auli, Joseph Parker here in beautiful Samoa. Make sure you tune in to Blue Wave TV. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable Funeral Services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga i Okilani New Zealand nei, o oe malo aiwa. Affordable Funerals, o le tani mo te miti ngā, o le maliu maleoti. Miri mai noa, o lua tasi, walu o noiwa, walu tasi o, mātou te o atu i lau maota e tala noa. Awase tau whaamama a menga mo to e saunga o le pele ia te oe. Whakasau tai noa matangi a mosa i le mōpai o lua tasi, walu o noiwa, walu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua bua, pusa maliu teu wina i mamanu Pasifika, whapea so seata o designs. E atangi ai lo la tau soifua mātanga o fie, mo le la lelei, au lelei. Whawhisota i loa, matangi a mosa i le olu a tasi, walu o noiwa, walu tasi o. Affordable Funeral Services tau tua mo oe, ma ainga uma i New Zealand nei. Jaibolo Batile ua joe famiru tjara tu la e ono ile to fa wau ale Blue Wave TV per proclamer to ya de vaga le afia fio le aso freile o le aso fai ora dei foi masina lona se fodu aso tolu tasi tato mo mo ina inisio aso so fu ma so fa nau pe na tasi ere tato aso fa nau le e yai ia ona fa wa waile o tato wa porkalame mliso tato fa silanga a joanga le lusu per tasi te usanga o tapa ita ila le ia Sophia Davis e Brisbane i Ausetalia ia maru tele lo wasa soifua
i le so jo le afine tonga lusu mo tasi tu sanga fa maluia le tua fo ini si tu sanga si tele o le malosi i le tino o le mafau mo le nganga e fa awa wai pea le tautuaina ma le tausiaina o matua ia lo faanga mai o matua mena ia Davis ia me se foi ia o sio taba ia o uso mau tuangane ele ngata o Brisbane ia me se fo Sydney ia ma Samoa ma so se tafo le lalulangi ha mo atu lo wasa so fo mo to malo faanga a siata mali ataua ila tuanga lo so britasi tu sanga happy 21st birthday Sophia. Lots and lots of love from your parents as well as our Tautaiai program. Ia, o le aso whanau le nā, a o le isi tātou whaamanuia e au inadu i le tū whaatasinga o le whanau le aso a tai au. Le ataua o tai au tate au iai le tāwala au lia le nei. Ia, o nau le toi whaamanatua tō te loe te vai a uangalo ia oi. O le mavala au lia mamao mai lava i Alaska. Yeah, Anchorage. Anchorage i Alaska. Yeah. Ona o le tu whaatasinga o le whanau. O le sunga ia le pole, whaumuina. Ia ma le mana mea ia lea vea, whata ape. O le kama meleke. Ua fall in love i le teine kiwi. Ono winga. Kia ora Anchorage. Lai o i o i fefoi o i Monroe New Zealand fa ya ya le na o i New Zealand Maria la ka le fele lei Alaska ala o fele lei mai Alaska ya maruia lo ngali fo io e tato filo ile aso taiao ile fa mo to tele le au malanga mai kukuilala ole ai silala ile to atele male anonoai ia ole au malanga le dei mai le moto fiafianga be se foi o Alaska ile aso fia ole atali ia le pole ia masiana mana mea ia le vea le aso teo ia ma fate atura ile so tatou faalinga ma tatou fasilanga ona faawawai le tatou proclame o le aso ngafua aso nei le mātou aso ngafua whai o sia mātou mafutanga i oi Manurewa. Ia, me se fo i o le whaliu le la mafutanga fo i Manurewa. E ira ma le mātou porkala me tele aina whai i le lau mua lupe fo i vau e se le mātou ava. E o makua aso ngafua le atau wapte lona le tisi le fia. Ia, o i lava so si tangata nu Samoa. Ioi. E fioma ala la tai Manurewa ya a fio atu mtala tu au le address na watu ina tu lunga il fa mo moe tal se fulu le tai au e te fio tu ai tato wa filito fa ma filitanga nga fatas ya il fa mo fai o sio mato foi bitonu o Manurewa ya tu fatasia ele asa foundations ya me so le tato community Manurewa ile address le na watu ina tu lunga tato felo yai to fa mana tu le sailinga seleni o le fifia po o le siva fundraiser ala inga fast Victoria ile aso ataiao ya tato u mai merpone ma Victoria so diande ile fa moyo so tato mafutanga le ile aso ataiao ya melo fo i a iloha usi ule pa ki lo fo tonga ma ya wala to fa moyo ile aso tau sa ilinga se leni o le sita do fundraising la so fo ia tau le tatu ai nga fast i ina i Hawaii io tatu i Hawaii ya o le fasisilanga o le afaya le po fia le tatu matafale Hawaii o le ai nga fast aso to na i la so le i bora skofinga la ko lo no binga to e lua so ile aforfai le fia mai maso mai tatou fia mafuta fatasi ia ile no fuanga ono fitu olua o Waialua Beach Road i Waialua ia male faaloalo fata mata fa tu la sunui la auli utupo o ia ole taitaifono pole prestaine a ole weekend la lea yona tua
tau te vai loi nā e melepone a so valu o Novema tatou e vai loi nā e melepone au Sitalia i le siva tele i oe a le tatou fia nai te marisunga i a Mr. Falai ia tatou awai o te iai whaatasi fo i nā tau te e vai ia mai a tatou fia whaatasi le nā fo i siva ia ma le whaamoemoe ai o le whaamoemoe ngai tāsu ma le lua i le nofoanga lea te tala i le tātou tau mawhitanga o le tātou van o tau si le fia fo i le tātou tau mawhitanga ia i le kuka manongi le sunga ia Mr. Falai ia po le sunga ia whaofo Javik ma le au nanga ia me se fo e whaatau i nai le merchandise le tātou tau te iai i le nā fo i afi ia po le awaudi ia tātou fia i loa i le whaamoemoe i le pō o le aso valu e tele nisi o whailonga ai rangata i lea i fui tātou whailonga o la eima politasi o le a manu malo ina i le fo i afi ai so o ilo malesi weekend ia o ina i le whaamoemoe i sini tau te eva i fo i tātou ina i sini au Sitalia ia wa le whaamoemoe la fo i tasi na i St. Mary's ia tātou te fia ai o fo isia vanoa fai weekend atu ina i au Sitalia ia mata i matapua i le to Samoa la to finals i sina o tātou whaasisilanga ia o le nei vaenga o le afiafi ia taua o vai atua meli mai tangata le malo to suruafi so le ola o besti sole le aila o ko suruafi sa o ra besti yeah he's my brother or brother yeah fa peste ko yo au vai atua e ko lu se fu ai pe ya o le fai mai asia tai finko o ina fa tau mai pe palea oi sorry e wa ki ana ya ai e uma u sa o ise ma ko fai e fa ka me ngai uma wanga yak o ke sa o ke ro au e ke sa o te watu io ai wa si le fia fo meta te fita so i fa ko fere le ile manuka ai au tato ye ile meta upule mare tu lango le fefi e tate muria ai mai i le vaenga operate le fo mata fo yona ona tapisa mai e tu e po wale longa se beri e nga wisi ko inga di fai ai au ta ia le pero fa tu ele ilongo le to le ya te le tu langa ile tofia ina pe a fa maunia o le advisor le o le fa metalanga na o mai ile taimi o le fono fo ile ar komisi ar committee fo ile e iloina ia tulanga o le mata uputau le sawaina o fanau mata mai tai peira inga leanga la matua mai tawinai leangi la kikile po le mai tai le ile matua susuluina o parimira ya susungo ko is masiming skaya fo isala we vai ka ko wi e susungo ko ai maranga susungo ko ai makanga ka fast de ngi fa ilonga ta al kanga ronga pro ke kile sa o ya de sai ya oi na le na ya o le kanga nga le nga mo kwa nga fa ya ka minga ta to vai ta to ye lo se ya mutpol nga lo se por kwa nga fa ya nga kanga nga ko e ro ko mi ska nga ro ko langa ia wa kiri enga le a faila nga le anga mkanga nga le ongo ia wa le sanga umia le bongo fai nga fo ko as an advisor le la fa nga oh yeah we to be honest not so much o te le li fatele fa pe a mea intentional il mingiska where po si la fia mingiska pe le o si la fia ele ole ai e tate fai atu fo i lele ia taita. O tu ainga tangata nei walanga whaamaongia, a whaamaongia. O tu ainga tangata nei e matua ma i mau a tōle taimi. Ai o te leilo o kaka a lope fo i langei. Nei ataua. Me tonu ai e tau a lope. Tau whaavalea.
ai fia e tausami ma tau mafa inu le sua ma ai le ano tulo o tupe ale malora kongi ai so ua loko ai kau faaleanga ai pea ma faifai ia le a mionga leanga lea ai faalololo ai o mafuilanga le suma die le mau o kongi le leima au tongi ai tama ia lunga jor varsu wafe il tausanga varsu furu ngai selau pe over to foi eleila se faku ele se loko tu lo e nana o tawhaia tūtala ne ele se fatu ele se loto agua foi anga ke lela se faku ke lele loko fa mavai e ke fiaru lai advice kulowa tu lo wa le peno e te fiaru lai advice le malo ona te alu mala lau e valia faku ai o te ofo la ya o ilo le ma o te ofo ya o ilo le io ma lo o le fainga ma lo mana mea ya ai ale ke fia ke manga o ai ke la fila fia o ya ele le esa o ele le ya le va ve mo i fafo ai a mo i te ton ya ele se merele o a makauria o minska li poki le palmia o ia le fo kual minska o fea la ele fa maungi le kula wa le o makainga ba ko kele mai ia fa maungi ngole ko fingere e ke ora ia o le ba veanga le minska le me va fo ngan ku wa ele ngai makainga aki se me le o mai la ia o la ngai le ba minska mal palmia alai mangai e fainga malo ke e sao lola ko un mango ai niule aki ya ora se kula ka ko se kai mi wo o fili wai ko mi scamole mal palmi na tonu roba ya na vatu fa pena ya mo se tato fainga malo yes changes are coming out the wing of Fabatalanga. Ya ele mutai la matou fofutua o le matou taulongolongo a wai fia kere kamba i a lope felangulangu wa i liu pe a falongolongo mai wa le ya sesi o mana i atua ma le sesi o langa ma failo atu al te bilal nei ia la uona no fo fa pe o ia wo mawa ale fo e tautino tua taimi ia le tupu i mea la foi la uona to i o ino fa pe yes sa fa ia sa ia ko ngore komiki le ile so enga o amionga ia foi sa wai no tamaiti ma fana ya na wa batuna i hinte ole vai nga na fa yelo so ina mtulanga fa pena ole fa dawala le batule la bta inga ya yes auto te pole mel to fa tu tuanga o te to fiso ta il minister nanga pen of yet na officer ta ai ele imana o io tele imana o la pc no mana o se tala noanga au tele mana o ni tu langa fu i langa o kele la au ele la va kele kai la longa me o perkala fa manga mo me o mo pena ya ona le o mo fo yo email ma tu langa ai o fa taua ele le ya le ole fa ilo mai ma fa ilo atu ya na to liu wele on fa to fala inga pe se tulanga le lei po se tulanga o ye se swinga po se tulanga ua uma ona foi le sort out afa pe o ilo uma ne sort out me uma wa ye lo fa to tuanga me uma ya to yo au ma fan hai pe yonga alu ai ke wis be kupu mai ka ke koe foi mai ai yes ka koe foi mai ai no ke muka of course ai alu suatanga o le vatele ai to tupu mai ai nisi mea ya ele ai matitoe ya o le tulanga lena so awala to te pole yes e fa o lava ma e deserve e le minister lona i loina pena te tauna ia sila fiaina le vaenga le avatu tatu tu lalo pe no fetu a fata o tu lava talia le lei ale ai fa pe mai lai okay seki kako
ai ato e tupu mai ai ni mei tua e feo nono la le mua i le aluatu ai o le tauta iae i le vaenga lo na lua o le whataua o le si vaenga le wa vai e tua o i parade le a taua wa fe ko inga ia ai sa wai oi e fia karie ko so le mela le wa vai e tua i la i e fia karie ro ku skala o ko inga o ke ro le menga le ko pu e fia karie ro ko inga ngomole le karie fa fuma ko fe la ko kala fa o le na tustusi mai Samoa se tūlanga o se whātou whala inga ale stasi ale whioga le minister ia Ana Rosa po mulpola Ana Rosa e whātatau i le tauwhia o parades ia ale la e wawa ia tufo i le au mainga le newspaper tu le papasi le ngwhai ngor newspaper kula epa ia e le ia se me tau na tauwhia i fua vaenga na paule tūlanga o le now ia o le foi kau kila ku operates a mai sau fato fala inga o le se tu langa le le fata o toi le mata upula o ke le karongo ia ngusila mo skalia mo siku wala ngale fa fo mai e lava le manpower control e le mo le mo security si e operates e fai mai e ke le ngos kai kanga e le pa pe wingi si wala be pe ai o sa mo la pe ka o se ki ki sa mo o le mea fole la concern ai le pe popole le minska ngai kupu mo sala vela o nga o ba ngai ku linga le o so ma o ba ngai mi linga le o ma ka ki ngai ai me se lai le lava le o control nga me e ke ola ia e o ke fa sa o minska ba ngala le ave on mala ku ave oi i funga ko ngai bako pe ave o pe park e fai se me onga e ngaka nga ba iki o awala i Samoa ai le lava le ma ka pupu sa ngale mu ke o la vese si pe I think o le maliu po la vese si male a o foi langa ko po sfa la ve e le o lava ka ko fare mai e keita inga e ngi me kupu mai I think o ngale sa wele le finga ngalo le minska sa le ko le epa ele que akule pa mele mo akule pa fai a ula bebe a pe a le me fai a aru la kol me ina way la e fia e ka mo ki akule pa langa mele le fia ko planga so I think kule pa view la sa mo me foi ka mo ki funga e o ka fia me ka ko fe ka ko fa I pa mo ka ko me fa penga so I think it's a 50-50 thing e ke au folele ia e kaunga o la concern le malola ko i o le ke le o le avongo e go kupu e se mea ai le lava ka ko facilities e whanga e kei taing whaaro lawe mo me kupu mai whautai le a taua whautai tele o le mea mahali e ia o le ia vai lau te vai e tunga o le tofi fa advisor e se lau afi plus se lau afi se lau afi kausanga wow ai o le parade nga lau te vai atu se lau afi e ko nga konga o kau fa sa lau le vango absolutely e kau fa sa lau le vango ma kau o nga coffee faile process ma sangi fo le abi ol pisa si e fa interview e ma su ka kai nga ba mole mol kofinga le o ko nga mera o ko nga loopholes like e ngo upu ia il malo o ko fisa o marka ka ele ave me fa solo mai me ka nga ma ka mai male fa solo nga ka fenga ro ka pa fo ko nga kongi se la wa fe ma ta vali wow ama to fa tu tuanga o ke pol a fu tau ke o le fatu tuanga ta o to le malo ma tua yo fatu tuina la to process however a ka ko fua I mea na tutupu le atua o I le ka o ko ai le popolenga le anga sa ka ko fa sao mai kokong ma le anga ngoa I ori ki kangia so o mea o malava lea ma te whaasoa toi manisi a media po ai lava pat o te talanoa uia I le maua por kalame ma le ataua o mea o mai ma te
na madu ia tu fo ile amatanga wale se ia fia mele. Yes, I raised my right hand. I was one of the first. In fact, maybe the first. Ngo pisa ko kele isi nga meli mai. E isi ka ko supporters nga meli mai o ai tangata o felengi. Nga meli mai le atau fa mai asiata ele se fact le nga mea. Ko please ko sila le sila. A o kanga kaya nga memoria mai era mele, kanga kaya lo ko fayaku. Sources ngai. Lai sa fa fai ko kongo fongo. Ngo ilo mai ai nga. Yes, go lo mai nga ele ai se no fia me will never ever avakungi le fafo. Ngo lo mai fo nga internally man ko ye ele o mafai ka ma ka ukarkala ko mali a tawa isi mea. Ona wa mavai futia wa te. E all le internal. Am I right le atu? Yeah. Tele lato internal meeting e kalangoai le ia le kalangoai fia me ia i kalangoai ia tulu. Na sa wai le tala i tua. Ele fia le lo mtua. Ele tulou le fio soa e o la auli nga kai mea lo fai le media e lo kalangoa ma. So there's a lot of information so le ma ki mai loa. Le la foi le nai tu ma wale loto e tu i pea ma tu i pea ma fa manga kuaku ma fangu ya ila ko o mai ia please so le pule o le ale me ka kau fai mole le le yo le ku ai mole fer fanginga o pa ki nga inga o mai tangata fai de merga pekai ele i la foi la le when I got this information sa le to mole 45 tai nei tato sources fatu tuina inga ua maua melea lua so karua kwa yo le setol le lo kama fufa nei ua ya no fa so ta ia le fionga le minister na tali mai enga kire isi le fia la le content o le melea le anga no melia tu pe mo se no fa so fa mai o le fai le kapeneta ai pe fai o fa tu le okay ai se i mo se la o lao ya ngalanga ngaka mai ai loinga so lalanga sila fia le fionga le mingiska e sila fia le leia o au le atua ma le atua e le so nga fiso ka i se mingiska e au ngoa mangi maka upu ka ua mama ale ina me ane o fa yatu lunga i ai matele i fiso ta ia tu se mai pevela no fatu ana nafi ina ua o vai tu ngai le au mai ngai observer la tu tustusinga o le ua o tu lo le ta ua swafa ia anga fili ma pestano mea e feilo ai e fesidi ngia pe foringa mai e fesidi ngia re sui pale mia onga o fa ngonga o lo nofo mala ua e winga i le feilo inga le fai i feilo inga ale fionga pale mia manisi o sui mai sia tunu o malanga mai ai e si mai e le ka kaunga kupu o inga le i ngofo le tele la nan of so ta ia fa fetai e u ia na tau tu o penga le tali mai o le fionga le sui pare mia ai sa kali mai lava le anga no lo e ia le asol nei ai fa fetai na fa manino mai le fionga le sui pare mia e la se le wala wa va va ia ai o le tulanga na le ia i fo isia mata o ia vai le ke le ngi ko ale alu kanga ka komumu la laur valea or fast le ngi fai longa la laur kulo le fionga le pale mia la laur ko malesi mingi ska kulo le ka o le fionga ya foisala ya ava bela ke o mai siringa mai foisala seta no fa longo to ta o mai ya u wi le ngasu o mai ya yes I am glad e mo fo yo fai lo le fionga mingi ska ewe anga te tau no to wi loa a fai ele o to lo ele na le tai lua uma o to fofonga ma to mata ele ma fai foi na to sila i tuli manu e fia ole environment na to te ye to ton ai e ma fai ona ma to fi so net nang o tato nga to so fatas mo le malu puia ma le au i luma le lei o lo to pale mai mako kolinga ia okay dai on sai me kako au fia le fia ori le ai a what of malia mai le o mo fe tu le va tu lunga le te mi le nei
si vatu se ele o le na le mo dei time le nga o le to mo le se talanoanga e confirm mai le mingiska ona sai mai la tato moro fia ia fia I loa ma fia on sai mai nei ka iar kai mo ka ko ke seki hoi ka ko ale mero ma se ko nge mai runga se ko sole kala masa ni se wo vole ka ngalo pika ia ele o ngei o se aso sugar papa ia le na papa toi foi mai la ia le tato parade le o sau no le ato o sau no le fioga minister e iai mafua anga tatau mataua o sila le mingiska ana rosa po mo pola ana rosa o tatau mo no mea on tau fia lo na me sa mo now operate elengi mea ngā sa kulo ka koro I mea sa sao eleni tato whainga ngā mea elengi whainga sa se o mea ngā o me whai o upor parade nare wha sa mua ngā mea surke surka vale vai langa e ma whai tato ta ua le protest ole o mangkuala ole ele whainga batulo wala sa o aile se ele kaunga ko ave ole o so keke waile o keke ole ala le fa mo o nga me operates ele ni me tato meia e te tu lo wa me se foi tato wa na se fia pupu ai ku lo feoki mai la malave via ele se di ngara paka ku mai lo piki up paka ku mai la lo so ale piki up ngale o so mai ngale pe o tai tamalingi e pia ai o so mai ai karia ngai la lo la sa fa I dor piki up anga karianga ngai tulo anga karianga ngai la ala foro meska vali ku la o la le winga nga mea ta tia pe fafo fainga fafo ta tia pe tulo wa ia ke ula ia o la fa mua le fionga de mingiska le saunga le mu la nga foi ha ko fai ai le ro foi fai e ai male malo vale la jo o le matua e se le tu inga le vo malo vale o whaka kai foi me e whai whafu anga whai māngai a whai malulu la ko parade e risi mai alanga ua peo whakau ka wā mai parade e whai whafu lana mahalu ai mare whaaleanga me tō tino e so oi mare kalepe walanga o le kumu iau ka whawhale o loa mare pisa o e so oi mare kakae o ngisi o whale o loa tu loula sa tia ai ma me tō tino o le la asau ai mare tu ai ngā malo vale le whai a ia foi lele Io. Ya tau ia. Filo e mara o aisa. Era nga wala le parade le o aisa makua fia le au kulei. O maua le ava no tele tu lei ai mari. Fa akau ai. Ya. I fola ia fa ali le malova. Tau te vai o tele fia va tu runga le si video le na ele si video na no vai o tele le o Samoa I think of fafo tele lo foi po New Zealand po Australia po fia. E ele se ali ile na matua io sole le fafo ma le fuai le titi tu loa ke po ai mo fo I le atau te le fia tu ai lungo le tatu por club oka se le mafau mongia o te le po le fo iva pe e te fia maka ma po kala me tu langa o le matua e le mafau e se ale me o le fia malie ianga fa ula fu ilele matulanga e ka ia fu ve la fika tulo ve foi fika ke vai tu me ila uri foi me mali ngai ka me ki foi me mali tama foi le o foi ka mari Australia singi renga foi ngor ka foi me mali foi le e te le fo e pe te tau bita e to ata ia na me mali ka mo to ngor li tama foi le o fia mari ata ai vai ngai whaingo o anga altam ai se lai anga parade ma tulanga se le se o ko inga fia mali e ongos e sekia e fikar malo o jo vai o lai lo o mai ta to na tulanga fai le u fa kenge fai o lo mu fai that's normal o menga no mo di ka ke karie wa ka ko fai fale i ku ka male fai me mali e fa fia tangata e se ki ala fika ho va fo ngai kalo mai fo ka malo ma io na mo na la e fa tama ita ele fa ina na jonua
o le una le o vai ko ai o li fo ka fu a mai ma le tuloa ma le fai la titi a le fai lu mo ke ngeki markele o ma li fo te fio lai ta ino io ai au i faia le tūlanga o le fia ma mea ke sau ai moro winga le ma fau le o ia na sau la ia fai le anga o lona le anga o mele le ia tau o le tano fi ave se fa pea this is our culture ia le mantua mata i vai nga papalangi i vai nga papalangi mangkua pi o me pueka e kasir ki kilo palangi fa pe so this is how Samoa celebrates this is how they celebrate vai tanto i o lo ia fa nga i menge o fai kausanga i ke fo ole orkawaka e ilongo kingo molonga loko akungu e fa alo le fo fa alo le fo sanga pa i fo e la lo palpala kom aunga a fu ma scout a ke longa o enga le army ma le navy ma la ko sa o le ko ko malo lo ki lord fa ka o ngor fu e longo fear ka ka favor valea e le fa lo le fu e ka alo le fu o le me ke fa lo ye wa vai ke mi asi fu fu i mo fa lo mo ka me ngor fu o Amerika e sunga kaka e fu Amerika le kaka Amerika fu ke le kaka ke va ke sunga fu le kaka Amerika kaka ese kaka Amerika la vai o ai la vole ku e fa lo fa prepare fu e si rum mo la tu yo e sanga pa i fu la e sanga e fa nganga e ke fai fa lo fa nganga la vai ku fengo kaka fu e ngi o so o pe ar fa si e fu le ave le te fatu e lau te le fa ta wai na wai na bawa leo le taimi e fia Samoa i si kupuranga le atawa bawa yo le taimi e fia Samoa i le si au laikia it's when it suits you e bawa yo kaimi o malova yo ona o tau fainga fo e le se o tatu te fia uma kapua ai uma lo to Samoa o kama mua ia le fia Samoa le se kokeli na te iala ia le o fa ko ia ngo mako kuro mako fakasi o mako e ringi mako ngi so se sia la nga ke le fa alo longia le faingo le tanga vai o tatu tu no pe o sa no sunga le altawa mo ya ai ronga o ese sambo wa eve singia ele o sa me ko kingo o so me na le wa tango fai wa anga o sa me ko kingo e ke fa pele le e ke fa pele fa le i lunga ka i lunga ma me uma fusi mai ya oe te pulu ai le mana ia io pui oe maruka marianga le melo fo fola lunga ora kele isi ko va ia ku o koso solo lunga ora kele fo fola lunga fo fola o si vai lunga sole te fiola ia fa pena e faia e te faia o lo le mala malama ya le wo so sonia tu por kalame pe fa pe o lo le mala malama ai afa pe o nai te faia o no o lo fa sausili malova mimita ya e te le a fianga o nei me wala foi la uma e nga fisiringi ai pe no fatu e uma e nei me e fisiringi ai ngi makua fisiringi a kele ai ia e o ai kupulanga fa marco pulanga maka e halu wa ya le so e ngone me ai ole tu alalo le na so operatia ta tu Samoa ele au ese foi lota manatu a fai wa fa te le nai le la vivea afia maleono fa le anga ina yo ni metotino ya e me so ka ko pela ese ka ko kaulanga makuakele ele mia ka pala sile au kare pe ele fale anga ingor kaulanga so ma ke lo winga ke vai ka ko mai ka uske pe la au ai sa mai wa nge fa ngala ser ke ku le o ke le rama kanga fa nga operate ai oi e fai e ko ma ku o yor ka nga fia nga le au ku le ia e oi
ka le fu ahisi ia yo me isi mi miki me mai fe ei ia so o markala yo la o vai ka to ia ai o fe wa iso no mo pe ni tanga ta o tu le fale o la do ma fo ai o mai ya wa tala nai ma fai na ave ye a wanga du wala nga le o sa pena le tato au to Samoa e tau te finals po o New Zealand po le kiwi po tonga vai sole ai fai sini au Italia o le tu wala lo lea ma le tata longo ale ma proklame tato fafo wala nga o Samoa nga ua a fai au tau fia tato fa ma malu le tu la fono ma le fa to fa la inga o ta otto mai ai ai ke lo la kala ele kai lo ka o ele leo ma manga ia oi pe a wa ku leo lai ke ka fu ai no moro fale ma tu fa pa tu ia lo musika i lo moro wa fale io sungu maro papaki ai va ai le fu o ai se leo a ve ku fu ro ke oi a ole mele o le sila vai nga a o inga fa I pa ia man tu si ka ko ka mai ka ulanga mas por ka ko ma tato a wala o le fai ma ka fai so ele miang fa le anga o fai parade ai ko ya lo isi fia mi ngar ko fai ya e oi ale tu langa la na fa malu lu tu tato o parade Samoa ya an war ka nga kai ru mo nga fa le matua fa le la fu ai mo tato ai mo tatou ia I fafo singi o le la tatou sau ni faino fa fitei tele a Brisbane le tau tali malo maka u kia le turn up Brisbane o le la tatou ta pena Sydney o tau le la tau walunga ina le faino ya matua ta u le lalolangi a faifo la ta pena parade tau tua ngalo tau saunga le mu or ma tu wala lo le eto io tau fele ke Australia io okay o ke la wo la ke ero maka ia ele misi la no ale eto ele misi fa fe kai ya Mr Falai ia matuala e wa maua I la tike ro ke alu ai faino vai la tato o te le fialu la o te matamata mai to inga poku fo inga ele au le te fia mana o te sau mo te fe e fa tasi mara o mai mo io o fi vai ka mo mo fu o lo mo le e ke fia vai le pe o fi vai na sa o ke le ai o so vai la tatu ie vai la le o mana fa ma se wa o mo mo fu e pu e o le le ai luma o ke kon oi i tono malai le ai le ka milo e ko no fa o ke fu kon seki la nga bena le le fi mana o te alu tono o potu matamata fo I le ke le ave o ri o le loia ma te le mana o lai potu ia la ngai e tau le la tu camera mo VIP room io ke le mga o ai Sao o kire mga ma washing tig ma washing kasi ula vanga e fa mo tua ia au ma fana o kama o tupuola fale atua mangu kama ia o kama makukua ia lo que lo so kanga ka Pacific Finance wa poko ai o te fa mo ia tupuola fale atua o asiata taulanga tangaloa o lautamo Alex io o le Pacific Freight vai so le o kanga kai ka wa ku ele yo men a ka ko wo fo ila ka ko wo I me ta o fi au o ke ra ngai ma wala VIP la ko ingo itioni io o quale moya le silme I ma fo mo la kala le fai ai o te mana o o te mana e tu langa fo ile le ia e fia sauro wa kairunga langa o le lavenga o ngofuanga ye io e o le lavenga o ngofuanga fo ile le ko poroka mai poku menga e ka ule sawa nyaka io la ko foi ia camera ia nga coach mo
ia na ai kiri manga ola ai ke manga o ke sau sei ka mai la fua io ia na ia wa tira sila la tato ia o le me ta wala na te fia mana o ia va ai ku ai ka ngola screenshot foi dele io la menga la fa mai ko su oi por fe me mo oi le na tonu va vera la pu ela ngai la kiri lo e pia re ka malulu la ngai fu foi la ka ka la ngore man tu foi la la pe ele so fa dia dia i lo ma fa fanga lo le va ma fa fanga ya ya tarsia wa ma afiar va ngale ona fo wa tala no ina isa mo tu langa tau rate au fa foia tau tu na sa ngale mu ma tau Clinton sole ma ku wa ai ti lo la le va nga e ui tua vaenga le operate pe fa pe fuile le ni fala vela ai ua over ai la le atua ile to mai o kameki makanga ka Samoa ile ke ungo ka vale sa le mo ia la utala sole o te fa pe a unga pokara me Amerika fu ie le sa waile ka mo fu ie le ko ke unga a kor ka vale o Max o Moli ole ia li Moli ka kalari o poko mori ka fatu fe emo ai a ole man leia ole waya ingo mo fatu mai wai tamafana wa sam ya o mai era vai ku isi me fa ngi usile ke va ku la participate dai mo leo e fa ko le parade sa mo ko ala fa ku mara ko e ka o mai le ngaru lu fa kasio o leo mo le community ona foi lo masani e tato a si bo mai ia la parade ala foi si bo ko marako or ko nga so kanga ba connection nga e manga mia mo we file mu male ai lo fa pe ora ko lo kuri o ko e de mai nga ai tu nei video si au mai dung operate le ato usai e vai tu le tulinga foi le sau pe ka ko ngi sila e postcardia le tuli foi ngale la mo leo ma aver fua ala tuli to le se o foi pe la o la to me manana ya ai mo mai parade samo kulelo tole Paula me o fifi kulinga leo sao leo e foi sao leo ai si ko sao ka karenga usa e mo mai ia kulinga a leo ngai e kusai e tamo e leo pito i luma ai follow tu ai ia ka meki sa mo ma ko ngare fia voi le lea so ni ai mo mai kulinga au hamu so le kuli sa o de ori o vai tu nga ave ma me ko kingo ave ma sipika e tasila le vai nga tau to fai tete ai o to wi sa mo e wa ka ke vai ku ngor ke le nga sipika yo tanga ta voi nga o mai nga fa vai kaimi Mai te vai tunga e pe yo so ai keringa ora unga fa vai ke mi mamo sa mo si pika ya fa bela o se o metotino na mo ai te o se e leo ma ave onor fa marmaro mar fa kinga karinga ya wali ai ato o mai mau ato e oi o matua mai mau ato le mare na vai ya tu nata to parade mo tato ya tunu i fafo ya ke lo la parade le la one kau kai fai meseka live mo parade ya mai ho wo ko mangele si ole headquarters ole fa ulunga la ba ma ko yo i mangele lu mo le mo ko sa me konsula ole ma watu la ma camera ole mangele fo ko ole controlling go ngala ko o mai parade la piko kwa le ya lang la ke ye o ma to foi Clinton ni ala kwa malua que la kwa la ma ngai fa ngai le control ngai le pa inga afa pe nga mo parade o mo kwa ma ngai la fa ma ka ngo fi fo nga ya mo ko fo sa mo fa ngai mai fa ka ngai i le fa mi ngai parade o ke le nga la sa mo wala ngai me fa ngai ku pu sa mo ele foi se parade le mai se la sengele le fong a bai fa ka nga lo so lo la ele ki o le fai mal le fai taua o manto i Clinton ya parade for lo ya
ele ia se so far le ia se vai nga me ua reportia mai ua tulanga ai tausanga yo na tuale ia tau ai fika tausanga tupu tausanga tuatu lena maliwe man tua wa ngai a monga parade maliwe si tamaiti maliwe si tamaiti Samoa lena fa oli mai ele tonga tulo ala se tamai nei fi tulo fa foga le tulo o le singa pa u la wala papa pa u foi le lalo lunga ma sele la tuanga i Otara so na yeila monga parade na mato i nei ai o le tu lalo lava ia avatu le si vai nga ta wa fa mole Samoa o wa ka ke fa me misa foi ngai konga o le ngani le fa mole a fa bene ye uma enga wa o le talonga le la fele skoga ngai ke lo la ka ko operating e fa ki nga le ka al Samoa au te lo ai o nei foi parade ele a vaina le winga lo tala a aver ka kolangolango si ka ko uso a malo mai tonga a fai ka ke langolango yang usila sala ka kolangolango yang usila lang o tatu wa tunu no lua so o ia ave ila ulangolango se le ya se me pe ke siva inga o ka vale lungo ole malae malungo le a ole ka ole me ima kong ye folinga ai uma e to e a wa le fika ele si fa mole a o mai fo ina ta vale tonga ya fe mai parade ta to Samoa matata mai la to fu a wa se ka ko fu ai fusi ai a maworo wa fusi ai te mo fo maranga fusi fu mo le ngua me ngale ngo sori ka la o nga na mai a wole mai ona na fa mole a wole mai a wa e tau mafaile ava I would five mai fu I kulo parade enjoy vai to live de la makamilo ma I think de la ma oe ma ke live fo ile le fa mata mai le o to tu langa le o tato a parade nei ai a watu nai ta vale le au konga ya fiaku ma me mai tato town center sia le tu mo au Samoa please leave them alone wa fu ale fikanga fu ile si Io, le sia tunu tato fai me fia fatas. Ole tu wala lo le leile na. Ya a wafo ia le alo atu tulanga. O ta longa le fai ungol dei fo ia vayaso. Ole tulanga ia I tato petitions fo ile le tawurunga tu ile le tato porkalame le atawa. Ya ola ufa awi tu nisi o petitions. Ua whaawitua I pei le sui pāle mia ia ma le tōwhatu iloma le sa la fu whaawitua ia le sunga le sa avea mwhongfitalai ia e ala o langatangi a nga e whaasanga I le tōwhawa e lua o I lea ia namula ulu samiliota ia o lea lawai to e mosisi update mai mura vea sofo ia po fia tonu e ta oto i ere manta upura fionga ia mangele Ya, no fa solo fa singo. Ya wa matu pe olva ngai na len to tau ave tua alanga lawa. Alanga mga o sa ma we fa ope. Ya on otustu sing ala observa po sa opele sa or fa pungon na tu nga vai. Ya o te lola u fa lo fa nga solo. Ya mai avatito so ngal minsta ya me sa fo yo. Fui mono. Ya, tito fui mono Maria. Ya. O lai ta o tole unga o le whaamasinonga ale fionga I a CVT. Ia ma le ana. Le ana po sini. Pea ngai paunga, pea mai koru lai, mokingoa lai, whawau. E whea tula utala nei. Ma o kala mangi ngoa le a taua e wha umailita wha soa. Ka ke alofa I o le a le tua o pata tua o cases ngai. Ai fo I whaipa elections. E te irola utala. E le fesiringia le fo I mai o le fasti kuku. Ia, mokingoa. E le fesiringia. Le ala le nasa boa, e le ia se mea kau ke pupo le fua. E le se mea tu vale ai, tu langa a mea, to tele fa pe sui ele, numero le malo, ma le tu o botu le mai. Ia a mea o le utele o whainga mea ua makua o siua loa. Wasa ia isi ana tau pale mai ngol tatou palo tantede. E ia isi ngau masarosalo. E ia isi nga so nga kongi ia. A tu langa la lea. O le ale vai ngai ta oto mai ai. Ya.
o mea e masani tutupu o le soifuanga le atu. Ia. Ai o le mauti noa lau pa elections. Ma koa mo ki ngoar koe foi mai ole. Koe foi mai fast. Venga manga e foi ni me foi mai foi ka ko lu foi dei pa wa foi le langa lo mo fai la ngo fa ka po ke le la ko a. Ia ia nga foi me fa penge su ela mi ko. Ia ma se ke foi se me lu mo nga i mo kula fo. I mengi a foi wa ave fa uma o ko fenge me o la ko. O le na tai foi mata maleta. La tu la. Tai man, la wa ave ko. La wa ave tu. Ia. Okay, ya mo tatou le fisi mai le vanga le. Ya, na la wa ave foi tu le ia le na foi petitions. Ko power ke se al fast le va ko fa wa o se kati ma sa ma. Pau na fa la o fa no fa o pe. A o lunga ko ia ngai. Le luanga ya Maria ma ya fui mo Maria ma po Cindy lunga ko le o ko fo nga kangele ale kangele e pipi ngai fa ka o ya o le tulanga le na le ta o to mai ia nai vai nga le tatu petitions ya lo no winga se ivanga nga o mai o mo lo vai nga ia fato a fea de lola i el tatou tula fono foi le se furu pasengi. Ia. Pe a mai a o malava ona toi fatu langa pe ye ni si tu malo e toi foi finga palot. A light. Ia pe ono suia foi ni fai numero am tu langa fa pena. Ai fato a activate i lolea. Male se furu pasene. La ka ke kilo vaso le pa o ke wa o ke vaso le wo mo se unga le po singi mo le ngama o ke vaso le wo ke le ngo i ke si yung ka ke kilo le po le activating o super singi po ila sa po me o la fa pe ya tu ranga le na ya ona si fo ile tu fisi di mayan tu langa fo ile le case masi vai nga fo ile le Samoa ya so update ole na le mention na le ya ile so tasi ma tu mai wa pena uma vai nga ia o la uitu ya o fo vai nga la pena mai ia la ua taua io vai nga pa wale le fa taua ma lo fianga wa mawai le avanoa se io i foi sa ili ai fa ma ni nga o menei o ka nga io mai e awai nei fa pele tangata e fa au pele loto tau fa le hanga ma me e kauke alo ese mai ai a faia na fa tau nu e tuila e pale tu la fono lea mo le maru pui ngo ia e kaufelanga maruis a faia na fai ona e mo na o ia ono le fia ia king fai popo e le fa pero la umolo nga o ia o ngale a pala ia le isi e ta wala ia le wa uma a faia o me nga e faia e ka kawala nga fa wa mois no so far update e ta ojo ile mention ile aso sfuru male sumatasi ya o inala fato oto mai ai lo po a fea le aso tonu le case ya mo ila ua ya me se fo yo le tulanga o la vaenga na fai e pe foi no fai atu le to tele sa tal lo ta oto le ano liu le mato fa mo ma si vaenga io pe to i fai maiala o tala o na tala ata mana tala sua vai ka ku me fa ya e tele tau tali fu le public la nga ile o le public e te tali fa masino nga le na io ele o a umatala ia manama o me to tau fai mai fua io ele atunu ya ele o to mera wa too late ta pena le ya fu ta pena ma o nei fa mau monga ma vai nga o mai pega ka va ele ko ia se si la wata pena uma ave ia por kala ma ese uma wa ave na fa ia le fa ale alo fa le ma le tula ia ta otolole ya au ma fana
Yeah, and let the court failana ngā luenga tā pena fo ia tūlanga ia wai mangkua fo ile ia taua au tātara noa ili mata upulea. O le whaafitau lia lea peisa whea ngai na tele na complain na itangata e oa ili taimile nei le case fo ile lena avatua sunga lau le male toa mawaile. Lea heo o mai lea so. Lea tau te whaatali lava fo. Ai mana tua o le whaafitau li lea sa whea ngai. O le whai mai o leo leo. E le lava mori mau. Pe le lava mau. Ia i lalo la fo i o le tūla fono ina ia manino. Le tūla fono lea. O lo ta oto mai ai se whaupunga e whapea. Repeatedly. Faiso. O le vaenga la na o le tūla fono. E ave iai le whaataua. Ua faiso. Wale kasi le lua. Mana tua mai foi la e ovalo markasi ua faiso. Foi whaalua. Nanga o le whaalua e o ronga whaaliliwi ngā ua whaake e le whapea mai e le o le repeat. O le whaalua kusa o le whaalua nungo mera kere nga. So whaatolu whaalima. Io e. Ia lena? Lea la ua matua whaamaunia. Ua matua le whaakasi le whaalua a ua whaateli. Mana tua mai foila. O tasi le tangata leu te whaiatu. Le fuata pena ia ia laenga te whaalongolongo whaafonga mai. O le si upo o le euskaria. Tasi le tangata ua pa ua ilonga ngutu. Le whaia o le upu le matala lea. Ia morio. Ia, ta ilo ilanga whamaisi, wawe ese sofa morio, kasi ngā mea ngō whaalongo. Ia po Andrew. Ia, rena. Wawe ese io e lato ai ngai loto whanga, ia, o mena me tau koto. Anano whaiatu. Tasi lea tangata o lana vaisu lea sa whai. Io tasi lea tangata, lana vaisu lea. So, e tā pena fo i te taunu ulo i Samoa, ma ai fo e wha ai tangata lea, taimia tu te wha ai Samoa. Ia, wha iloa mai. E te la vea fo i lalo i le fo ua o tā pena ina, whaaftaia i la tau. Ia na la tau, koe ave umai lalo o isi nā mea mantua le tulafono le Facebook, fo le waiai. Any videos more than 30, what's that, Oscar? 30 weeks? 30 days or something? Ago. E o komeki li ia, automatically ia li deletinga. Ai whaafetai walanga kusa pe kiri ke Facebook. I already downloaded lalo le tangata masefi. Pe ila o le tūlanga lea. O le tasila lea tangata. Lea ua, whaasolo ma whaau iai. Ia, tangata, le si lea wata pena tufo iai. O le si ali lea isa mo wholunga ngoa. Le fia whaia tala ia repeatedly. Ia, avi ilu mora kula fongo peno de what. O ilu matituli tula fono. Tali o tau molianga. Lea ngā ola ngā ua whaia ere kula fongo isa mo. So se sia fia kangi le ngali le ra wo kele video wa mega le ngala kele le le yongi video ba ku e pe ba foi video ai le mega a fa le 30 days o le wo ko mai foi ka ko singa le ngi su ko singa ia fa le fa ka ul mele mai to saro o se amkanga le se me fo ku o nge me on ko foi le ar karango mai an me la sa o mo moli mai a mero kala fa ka faleanga po kala fa kupu ya ma se la no kula fongo le criminal life le ba o kasinga kula fongo a kula le ma maro si ka ko maro ka ka ma singa kula fongo wala wa ka faleanga ko te famation ko ya vesele kula fongo le fa kula a vilana ya ta tia pea ile tula fono o tau fo ia a tau lailo a lava tau te tau fesilingi ia o vai atunga o a te tele o vai atunga o ko benil te malo o ankeru e ko benil lalo ina ua finally o vai atua mai el observer article lenga e fai mai ai
ai wa va tu la o ke i man duala nga la o vai ku la komi au pe vile pe tau pala da atar for my what a waste of taxpayers money i ku inga cases fapping Ngo fai kau le article le observer la le vengo le article nga le ka welo lo sofa asiaka wa menga fe ka ko siak tio mengi fa pengi ya wongi saungi me pelo mangi me ka fa valea mangi me ka fa se so you know the article observer ya le case rasa le la wa ya le nala le te fa ya tuai Ioi. Fa fitai le fa fitai le ala foi le atu. Wa o la utala le o te fai atu pea lava pea. E o fo i keise sia le ia le si au fa afia angelu le fa kanga fekangis. Ala e lau ke lo ala e lau ke kiuti. O la ukala le o ke fai aku. A e loa e te mama. Au wale mai maua fuara kaimi e fai e saukani. Ewe, a e loa ke funga o a e loa te mama, e te le mama, a wara mai mau for kaimi. A wara fa mai mau kaimi o leo, pe a e loa, mar fa masingonga, pe a e si la fiinga ma e loa, e ke le mama. Ai a e loa e oe e matua e mama atu atoa mai ni tua inga. Ai fai so o ma fai so o ma fai so o. Su elo inga. Ia te ula le atu. Whaafitei le lava i le matanga ruenga o leo mai le whaaululunga whaaletu mau o loo iai. I le taiulu e maise o le ausu e sui. First and foremost, whaafitei wo tau a le winga. Wo tau ioe. Ma ua o loa mo mautinoa o le hava noa le lei lava lea. Ma loo lao lea. E sa ili e loa le ami o tonu o le mele. E fwe sa wale atua e alau ma whaakanga i longa kaimi. Ioi. E alau ma whaakanga i longa kaimi. Ta pena e la ia o hau ma mea nai te lua mana nao ia i fai. Ia siununga li isia. Fai. O hau ma mea te lua mana nao e fai. Fai. I am absolutely insupportive. DNA. O a umana maumea, I give my verbal approval. Pe a whapea, ai o te mana o e su e ailea. Awa e o malona whatino, o le lokanga o lua e kaunga lokai, 5 kausanga isa e whatpuipui. Tuloa, matua i, I'm all in. Kalusia ai saule li leanga fola mai anga se lau wafi. Saula malau kupe ke saue, fisosoangi e si ungari lea. Peti e rifo e pei e kouke e fai mai ele tato keisi wa alanga, I'm coming to you. Ioe. O le teimia te taunu o i Samoa, le wofai atu. E taunu o i Samoa, arwa kufu kongu mo oi. Ai e mana ia, a te lefo i la sou loto. No, wala ukala le loki faku, it's got nothing, e le sui e fua, le vaenga le atua, o le whamasinonga i la uta oto. Ai o le o ke kalango. Leanga ua makua i. Ioe. Alu kou kau wha leanga le mafau whai atea. Ka kia le porkiki, ka kia le fast, ta te ese na mea. On a personal level. Kou ke laulau maia le ai lau mei, tau te laulau maia DNA. Let's do it. Ka kou mai whai. A yaingi kou roho ia le lei ni usila. Po feo ia. Ia. O mai e whaakingo ai le whainga o ngā mea uma. E o whai atu. A o ai fo isi lo e tau ma whainga o tangata nei tua e tau e te loa la utala le o whai atu. Because whaafonga le tua it's all rubbish o mga lapisi. But let's do it. Kaua i le kingi and I am hoping and pray le atua. E alau e le whaamasingo. Le whainga o DNA ia. Yes. O I love the whaamasingo lea ngā la sa asitinga melia. You know, do it in your own cost. Whoever's cost it is, I am willingly
langa wala ngai tau te alu I me te tele ia ma leo se wo ka fie lo foi po fe mo isa ka kupe kelele ako eu pa wale ka bo ya a faia o ava ngoma fai ko kongi e la mo vai tu vai se o le urupo io in your own cost o a malava o a uianga o city pretty a ma leo aleu o mai o ai uma ka lo fai ka ua nga yo ka ke o mai uma e aleu e fa nga uma na vai nga uma but sau oer ka ma fia milionge le alu no rescue se vai nga le mai risa mo yo tupe o se lau le o molo au tuana me po fe u fa ia but o ma fu no to fa so to ile vai nga le ento a lava to te tau fa fea te tau fa fea mai ngai e o fusi kenge kuskala le la fi code page le foi mono tala le kai lo le ya a e la iloa ka lo vai nga mono fo inga expose ko o ya ngai ale vo e tamia ina mia you know God bless your heart io e te la fia ya ma e la fili lo ya ia wai mai mafua me mai lungo na me ele fa nga ina ele fa nga inga fa masingonga ngi mi kula ale to ele fa nga inga fa masingonga kuskusinga ngi mi kula ele ngi fori fa nga ai fu leo le ata o si to fa fine ya fui mono le la tango moa silia utai ya o mo foi o mana tu ile ne fia o nei fa se na o to le ile page le na o nei fa se na o to langa tele la to send mai tu le page le ona o le ata polo faila o sia tamali io e wa longa foi la na ia to tua malana foi I tu langa o le lango ino le vanga fa tu le mai e fioma e papa au Brisbane Australia ia le fionga ila le tango moa a fui mono silia utai o lala ia le page sa o a fui mono silia a o le fia fui mono kala leide se o le mangu sapi o ngutu ale anto o le e ke fiu e ke lafi e te fatanga lafi lilo wai loa o ma se ke fio so e fai nga fake page ke re lo fai e te le lo tato ta alo iluma fa tanga tatu sitala toa ma sa o loto ma fo ale ya nga mai e le yar caro la caro e wa ke mi se pura la fake page ke so kula fo lo ma soria la ya kauris ia wa ore fu sa ia sa wa ya ka wa pu oi so la fe lo ra banga ele pela ole mele fe lo ngali ile ka mo po ole ia wa mo kwa makila kila la mele o fa ia ka si e mo ia le fa mo na ma o inga ya ka ko ile o fa sa la le me o la kupu ma ole ma tua tau you know o te talo mo te talo ile tua mo tu le vai le tua a fai o le fai te toa lea ina ia fa sa o inai le vaenga lea o le a vea ma mea moni loto isi tanga te tau fa aleanga iwe ai o te fai atu ma mafo ai fo inisio lo ai inga le atu honestly ai fo inisio lo ai inga o fa fonga mai wa o to telefo yo o to o ma tua do loto le anga lava e nga foi leva no le nei you know to te fatanga talie mai ma to fatanga ai fai fo yo leva no le nei na yo to lo mo to tari tonu ai e ale na ai mo ngi ngalo lo ki lo ma o to te lo e yo a fai o fai to ale nei o fa ma oni o le tua I am so happy o a uma vaenga e ngo request mai even ile vaenga le o ai fo isi fa finge leanga ka wa tanga te tonu wa le no fo ta ule tulo ia le ngoa le fa sa wa nge yo tela o le le o angelu le isi tama le tau su e poison tama e postina tulo
o le tangata tonu a lea na sau mai ngoa ia ma mea. Angelu ka penga mai ke sau ke mori mau le mele a oi fo ila sesi o lo a inga. Po ai sesi tangata sau feelingi po ai. Nae na vatua ia de oi man up. This is your time. Ioi. E ke le apia mai loa e ke sau e mai au wha maungiang o le mele a. Forever alu e lafi se pumaa. Le o fedja wa avea o na o se tangata faita tala ma o te lo o e tonu lai te tau ona lau o le whawhawhine. Le wa vakula o director challenge. Sau e au mai mea ia e fisosoangi e si ungari ilea. Lifo sau e witness. And bring on whoever nga e maua mai e kala ia. Wa o e lea nga whakupua le mele. Leu te ilo. O e lea lena e whatupua tala ia i so kalo sia o ola po oi singa fa e ka rufa ai ke rore me ke por el melia ole a mu mai ro fa finge fio ya ka wa ole ko so e kere nga ya sister fa e kere nga ya feeling yo e lo se to do le wala ngo ka kalele ya wa ka kale ngo fa le kele le la ka wa nga le nga ko ai ma yo ma le nga ko ma nga yo tele lo so le o e se le tele o le fa wo e se le fia e se to do ama o ngi bo ani me ma teo ye Kau fao e ke vai o mai fa finge koso e se o koru tole ai koso o lunga foroa fai ngai fai nga ai oi ke ro se kai me ka mo o fa finge lunga e oi o le la tau ai o le ava no tonu la vale nei se su mai nga lau sunga le ri fai kala fa kupu li fo so soangi il mele o ai tela ai fa fo mai o le taimi o le whamasinonga ma le launga tongi. Tela, whea lafo e iai, ia suma, ia suma tira. Ia lana? Ame sa ka kongira whasalau. Never go personal. O kere whiwhi se whasalau, ai ngā pape anga o kiri kinga ris whasalau. Le la anga ili mele ke anga ili bangri. E ke personal leo. Ia mai, ngolo lofa anga lengo polokanga oe a kiri pape o whai inga iawe. o foi a ngo pro kanga yo ngai a wangi ko ba ba no lo fonga ngai ke o lo ku ya oi ya onga pulo se me ya oi ya afka yo ngai ke o ele mu ko ya o se so ai mortemi yo ali atawa o i o la utala lea wa faya inga ino il tato fola fa sala lau ku so i wa kai lo ai wa faya ina they've defeated ko ila ya la nga o fe o lengi o fai wa tau le ma fai le tanto fa so issues wa lua wa ko le ma fai le ma fa so ma talk back nga ke ya le wo ko wo fai nga me ya le la wa te tala mai le ava noa tolo pulo fa te le lava le te le tu sel wa tu fo ile acting commissioner time ile nei a Samoa mai la do o le au sue iyo fa tai yo lena so tai mai se tasi o vaenga le au su ele wo loa e le tai se tasi o tamai tai ia la ule fai loa tuolo na suafa le ele o pali efo e ai anga o papa ele o vaenga nga ele o e se fo i si tamai tai le na so tai mai ia le la u avatu ia i vaenga uma na mo mia matulanga so e nano fai atu fa tele wo to fa tanganga mai se sa ili la mi ko ngora mka e ngo fak a fai ua le ma fai o nga yoel CJ o ngor ka ma fai mai alanga CEO le sunga bali se i fa ku langa le yo langa o le ngari ile o la mo ka kali e ma fia wa le ma fai nga fai se arrest mo la ua ona ile o mana o ile CJ and for that pule asi maki vai long finga lo longa langonga iyo tu watu fo il vaenga ina ua faile fast ma me uma ya o tele alo le tole la au nai sa mo to tele fo ile to tau fa il balbia manis la ye anga fili o ye tonu tau tango filme le ya ko fa fonga ka ko hal boy mesa fa ale anga o le sunga la au le mali to me uma ka un pui anga fili officer ta office le anga ko kiu keranga a fa ye le ai
su e aku isi ka ngaka fasa pora se lai Samoa mangiso ka whapenga. Ia. Ta sina ngā ruenga tau no tau whaia. Tolo. O tau ia i tu tono administration sa le fasa Samoa. Kasi ngā wahenga kong ko whaia a kou mga ngā awa sa ili la mio kong urmelia. Ta tau straight talker. Tolo. Iyo, o ingai ko ngai sa faitona ile te taia mai le ya taua ia le fionga minister wa te lo anga le mingska va au. Ah. Ke lo e tau la mua le tofa sa le au la mele. O sili la o ia ngisi ese mai e o fo faka valen maka u le jamo. O ton fel mele. Ai o manatu. O lo wa vanoa le leila le nei. Leanga e umanga ngala laula auli kulang or fainga malo mai simings fa sala lau mako e fei ka ia ke wa foi langa o me ia ile nganga o le tua e ia ile manu malo o le sa o lo konga o le nganga o le tua e ia ile mangu malo yes a faila ua fa fofonga malangonga sa moa le leor kaukaiai lenga o le nganga o le tua. E le o se fika, e le o le malosi e pei o le kala seru pa pelu. Ai o le nganga o le tua. That's why you are so jealous. Leanga e koke o mai whaaforinga mai, e whaonga mai le maota o sa moa vi inga o le tua. A o mei e koke whaia, e koe whaaluma luma ai i le tua maunga vi inga. E koe whaaluma luma i le kua maunga vi inga. Aua e fo i tau te whai mai leanga o kala ka ngaka le la lau mai. O le kala Yesu. Kaimi o Mose. E sui le maka i le maka. Walanga kasi nga excuse le au mai fa mai. E langa whai mai o ke kali o ke ilanga o a. Maota o Samoa vi inga o le atua. Ai a whaile por kalame e o i kula fongo a Mose e sui le maka. Wa foi a lau mai ngei e ko mengi le vai pi o ngofo foi koe a lau mai ngofo re koe kongi ai. Vai, e re fa benga. Fa mai Yesu a po mai le siku. Le liu i le siku longo winga. A mo yele ko ya oi. O upu mau kala a le mele ele o lea. Matua e fa fo ia ku se fe lolo la kala lang fai mai ai ke koe kango fa fo i fai ko fia nga o e nga fai kala le nga koe kanga ai ai ngofo ngei o koe fa fo e ke ngofo koe fa fo ai ma o e ku ulu ngu ko ro kama ku ngu ko ro fai fe au vai si la le ato oni nga la ia e ye si nga o le ku pe afa pe ka ki o fa maka upusiri e ia langia o nga fa ale ku fa penga lenga no vinga la na lele elena na ma no fa ya tu ma fa swa mama wa ma u ka ke fa nga le swa fa le tu tu lo e fai ma ano fanga o le ngutu le nga ba ngutu pua but fa u mai la u fa swa le e tu o te fo il fitu o ka ko wale Ankelu o la ulu i leo uru ia kua oe, ke le so loko. Pe ia nga e lifo e fia kama fiki mai lunga, a te le so loto, alu sa moa so zoni, tatu wavanolea, su ele amio ton. Wa umanga su ele amio kongur paloka, la ngonga i ka ngaka lo maleo. Ya la se su ele amio kongo ka kukala maka ku faleanga i fai mea tiao. Let's, sa ili, a e fia peki mai fai lau sela wafe, ofa mai lau sela wafe. I am happy, fai uma DNA, fai uma ANT, DNA, DNO, o a uma ngā mau mea, o a maisi me fai. Me umanga. Yeah. O mai e whao ngā uma o request, a allow from the on your expenses, o mai fai. Let's do it. Iwe, ai a kako kaule kingi. E ke rua koe apa maisi ngai puwai. Ono o tali atu ai lea i le tali le na whai ai. E ai foi. Oi foi lenga whai de kari. I le mau oa. Whamai. Au ai te popole o lai ai mo se mara au perfeka. Eio. I le mau waku i hau se ipu vai. A asai pe i ngā i le mea o le ai ui ai. Ia.
ka pekinga fai ule ia taua e lengi kupe fai ranga sarka wa kele kupe wa lulu to sa mo oile ai o le mate matonga markiwi maro kiwi wa ga ke peki konga ya okay da waru ya konga ye fai uma ka o fakasi o peleki mai langi 50-50 Dia kau ele ai. Ele kau ngai 100 e ke ele os fa finga la 50-50 e kau ngai 100%. Ya. Maro England. Ya. Ai Ireland. Oi ele England. No. Ai le la maro kiwi. Okay. La wadu ya Ireland. Ya, umar program leva con la via fibro tele la lo tu i malo longo le weekend. Yeah, coming up, I think Ortato Sports Saldo Oscar. Yeah, si vai Tato Sports Saldo na mai nunga. I have to jele Tato Filo ile aso. Ngafu. Aso marolo so fu. Yeah. Aso marolo so. To fa si fu a sia tablet atawa si fu memoria.